काल आपण कोणत्या स्क्रिप्चरने सुरू केलं? रोमन्स 8:2. God's word is law. What was the beginning scripture? Romans 8:2. Yeah. रोमकरास पत्र अध्याय 8 वचन 2 कडे जाऊया. कारण ख्रिस्त येशूमधील जीवनाच्या आत्म्याचा जो नियम त्याने तुला पाप व मरण ह्यांच्या नियमापासून मुक्त केले आहे. तो काल आपल्याला सिस्टर जोसलीने सांगितलं की परमेश्वर देवाने आदामाला आज्ञा दिली बागेमध्ये, आणि परमेश्वर जो आहे तो त्याचं वचनाच्या विरुद्ध कधीच जाऊ शकत नाही, म्हणून तो जे काही बोलतो त्याचं रूपांतर नियमामध्ये होते. तो नियम दिला गेला की ज्या वेळेला तुम्ही जीवना त्या बागेतील बऱ्या आणि वाईटाचे ज्ञान देणाऱ्या झाडाचे फळ खाणार त्या दिवशी तुम्ही मरणार. सो इट बिकेम अ लॉ. ओके, गॉड्स वर्ड बिकेम अ लॉ. अँड आफ्टर दॅट परमेश्वर तिने सांगितलं पॉइंट तो असा होता की मॅन अँड गॉड मीन्स मॅन वॉज क्रिएटेड इन हिज इमेज अँड लाईकनेस, सो नॉट फिजिकली बट इन स्पिरिट. म्हणजे देवाचा आत्मा आणि आपला आत्मा जो आहे तो सारखा आहे, तो एकरूप आहे. परंतु ज्या वेळेला माणसाने पाप केलं त्यावेळेला मरणाने त्याचा ताबा घेतला. कारण इकडे त्याच्यासाठी ते स्क्रिप्चर घेतलं तिने, रोमन्स 8:2. पाप आणि मरण. सो डेथ अँड सिन दोघांनी एंटर केलं. सो देयर वॉज अ सेपरेशन. मनुष्याचा आत्मा निष्क्रिय झाला. मॅन स्पिरिट बिकेम डॉर्मंट अँड द सोल स्टार्टेड फंक्शनिंग according to the senses. Yeah. So when we are born again in a spirit. You have more points, Morgan? Bernard, you can also share if you want. Yeah, because and that is why Jesus said, I have come to give you life. Yeah. तेव्हा येशू ख्रिस्ताने सांगितलं की मी तुम्हाला जीवन देण्यासाठी आलो आहे. Yes. Right. And once we are born again, once we are born again, we are now connected with the new spirit, and we are connected with the new spirit and connected to God. Which spirit was dormant now is now connected to God, because when we born again, the spirit starts. The wall is open, and there is a connection between the spirit and the soul. आणि पुढचं स्क्रिप्चर आपण घेतलं करिंथकरास 1 Corinthians chapter 6:17. Yes. ओके. परंतु जो प्रभूशी जडला तो व प्रभू एक आत्मा आहेत. म्हणजे प्रभू आणि आपण जो नव्याने जन्मलेला आहे तो दे बिकम वन स्पिरिट. ओके. सिस्टर जॉसलिनने आपल्याला एक एक्झाम्पल दिलेलं क्रूज वरती जो माणूस जातो तिकीट घेऊन, आणि ते तिकीट जसं त्या माणसाला फ्री होतं, सर्व जेवण खावण सर्व फ्री होतं, पण तो काय खात होता? त्यांनी घेतलेले सर्व शेंगदाणे, बनाना चिप्स वगैरे पाणी तो पिऊन तसं त्याचे जीवन काढत होता तो. तसंच आपण सुद्धा कधी कधी म्हणजे देवाने दिलेलं फ्री ब्लेसिंग्स आपण ते बाजूला ठेवून आपले स्वतःचेच कार्यामध्ये आपण रुजू होत जातात. Means everything is provided. Healing, our needs, our wisdom, blessings, all things are provided. But because of ignorance, आपल्याला माहित नसते, म्हणून आपण विकत घेण्याचा प्रयत्न करतो. Okay. Then we went to the next scripture, Colossians 1:20-27. कलेसकरास पत्र अध्याय 1 वचन 26-27. The mystery is revealed. Yes. What is that? You can read in English, Bernard, no problem.
Praise the Lord. Praise the Lord. So he'll be coming in maybe another 15 minutes. Yeah. You're seeing revision, or should I start? You can start, sister. You can start, sister. Okay. You did the opening prayer? No. Okay. Yeah, you can do a small prayer, sister. पिता पुत्र आणि पवित्र आत्मा ह्यांच्या नावे आमेन. हे सर्व समर्थ शक्तिमान परमेश्वर, आम्ही तुझे आभार मानतो. प्रभू, आम्ही जेव्हा वचनाद्वारे पाहत आहोत कितीतरी नवीन गोष्टी ज्या आम्हाला आजपर्यंत माहित नव्हत्या प्रभू, जे आमचं अज्ञान होतं प्रभू, ते तुझ्या वचनाच्या द्वारे तू नष्ट केलेलं आहे प्रभू, आणि आम्हाला नवीन गोष्टी तू शिकवत आहे प्रभू. आम्ही आता पाहिलेलं आहे की आम्ही आणि तू प्रभू, आपण आत्म्यामध्ये तुझ्याशी जोडलेलो आहोत प्रभू, आणि आमचा आत्मा आणि तुझा आत्मा जेव्हा एक होतो तेव्हा आम्ही मॅनिफेस्टेशन, विविध गोष्टींचं प्रकटीकरण आम्ही पाहतो प्रभू. ज्या अशक्य गोष्टी आहेत त्या आमच्या जीवनामध्ये शक्य होतात प्रभू. प्रभू, ह्या सर्व गोष्टी तू आम्हाला शिकवत आहे त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते प्रभू. स्पिरिट, सोल अँड बॉडी, शरीर, आत्मा आणि जीव, यामध्ये नवीन नवीन प्रकटीकरण तू आम्हा सर्वांना देत आहे, आणि हे वचन समजण्यासाठी प्रभू तू आम्हाला चांगली आकलन शक्ती दिलेली आहे, त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते. आजचे हे सेशन मी तुझ्या हातामध्ये समर्पित करते प्रभू, आणि आम्ही सर्वजण हे सेशन बघत आहोत. आमच्या सर्वांच्या बुद्धीला तू स्पर्श केलेला आहे, हे वचन आम्हाला समजलेलं आहे, आणि ते आमच्या रोजच्या जीवनात आम्ही वापरत आहोत दुसऱ्यांसाठी, असे आम्ही तुझ्या नावाने घोषित करतो. ही प्रार्थना आम्ही प्रभू येशूच्या नावाने करते. आमेन. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Okay, I'll give some points. You can write and then you can translate, and we will learn that also. Okay? Christians must understand. Christians, or we must understand. आपण काही मुद्दे आता लिहून घेऊया, नंतर त्यांचं मी भाषांतर करते आणि आपण त्याच्यावर चर्चा करूया. That transformation should happen in our lives. ख्रिस्ती लोकांनी समजून घेतलं पाहिजे की आपल्या जीवनामध्ये परिवर्तन झालं पाहिजे. Okay, we saw in Romans chapter 12 verse 2 that do not be conformed to this world, but you be transformed to be transformed according to the renewing of your mind. Here the word transform means what? आपण रोमकरास पत्र अध्याय 12:2 मध्ये पाहतो की तुम्ही ह्या युगाशी समरूप होऊ नका, तर आपल्या मनाच्या नवीकरणाने तुमच्या जीवनाचं परिवर्तन झालं पाहिजे. मग हे परिवर्तन, ट्रान्सफॉर्म, ह्या शब्दाचा अर्थ काय आहे? The word transform means a complete change, a complete transformation from one form to another. येस, ट्रान्सफॉर्म, परिवर्तन, ह्याचा अर्थ आहे की एका अवस्थेतून दुसऱ्या अवस्थेमध्ये पूर्णपणे बदल होऊन जाणे. आपण Just like how we see a caterpillar that transform completely into another creature, into a butterfly, that is called transformation. आणि ज्याप्रमाणे एखाद्या त्या कोशामधून त्या अळी बाहेर येते आणि अळीचं रूपांतर फुलपाखरामध्ये होते, तसंच हे परिवर्तन असलं पाहिजे. म्हणजे एका अवस्थेतून दुसऱ्या अवस्थेमध्ये पूर्णपणे बदल होऊन जाणे. That's what, as Christians, as Catholics, we must understand that transformation should happen in our life. म्हणून एक ख्रिस्ती व्यक्ती म्हणून, एक कॅथलिक व्यक्ती म्हणून आपण समजून घेतलं पाहिजे की आपल्या जीवनामध्ये बदल हा झालाच पाहिजे. This change in my spirit, as we learned, the day we receive Christ, that very moment, instantly in the spirit, we become one with Him and we are just like Him. त्या दिवशी आपण नव्याने जन्मतो, त्या दिवशी आपल्याला समजून घेतलं पाहिजे की आपला आत्मा आणि प्रभूचा आत्मा हा एक होत असतो. But in our soul and in our body, we are just the same person, the old person. Pardon, sister? In our soul and in our body, there is no change. We look the same. Yeah. आणि आपण नव्याने जन्माला येतो तेव्हा फक्त आपला आत्मा पूर्णपणे बदलतो, पण आपलं शरीर आणि आपला जीव मात्र तसाच राहत असतो.
Now the process of our entire life is the transformation that has to take place in our soul that affects our body. आणि आपल्या जीवनामध्ये आपलं परिवर्तन काय सुरू असते, तर आपल्या जीवामध्ये आपल्याला बदल करायचा असतो मनामध्ये, जेणेकरून आपल्या त्याचा परिणाम आपल्या शरीरावर होईल. So that's what we just now we wrote. As Christians, we must understand that transformation should happen in our lives. म्हणून आपण आता लिहून घेतला पहिला पॉइंट आहे आपला, की ख्रिस्ती व्यक्तीने समजून घ्यावे की परिवर्तन हा तिच्या जीवनाचा एक अविभाज्य भाग आहे. म्हणजे आपल्या जीवनामध्ये बदल हा दिसलाच पाहिजे. Now when we see a caterpillar, does it look beautiful? जेव्हा आपण एखादं सुरवंट बघतो तेव्हा ते सुंदर दिसते का? No, it looks ugly. आणि ते कुरूप दिसते. But when we look into a butterfly, does it look beautiful? येस. पण जेव्हा आपण एखादं फुलपाखरू पाहतो तेव्हा ते सुंदर दिसते का? हो, येस. In the same way, even though we are born again, do we speak like Jesus, act like Jesus? Are we beautiful? I'm not talking about the physical beauty. I'm talking about the beauty, that love, that agape, like how Mother Teresa, how beautiful she was. Everybody was attracted to her. Are we like that? Yes. जेव्हा आपण नव्याने जन्माला येतो, नव्याने आपला जन्म होतो, त्यावेळेला आपण ख्रिस्तासारखे वागतो का, ख्रिस्तासारखे दिसतो का? मी शरीराचं सौंदर्य सांगत नाही, परंतु आत्म्याचं सौंदर्य, जसं मदर तेरेसाकडे आपण बघतो तेव्हा तिच्याकडे ते बिनशर्त प्रेम होतं. प्रत्येक जणाला तिच्याजवळ यायला वाटायचं. तर तसं प्रेम आपल्यामध्ये आपल्याला दिसतं का बदल? Even though the caterpillar looks ugly, it doesn't mean it is going to remain as a caterpillar. जरी ते सुरवंट जे आहे ते किती कुरूप दिसलं, किती वाईट दिसत असलं, तरी पण त्याला माहित असतं की तो तसाच राहणार नाहीये, तो बदलणार आहे. This caterpillar has to go through a transformation process. आणि त्याचे सुरवंट आहे त्याला त्या बदलाच्या प्रक्रियेतून जावं लागतं. In the same way, even though we are born again instantly, we have to go through a process of transformation, and this process is a lifetime process. आणि म्हणून आपण लगेच जरी नव्याने जन्म आपला पटकन होतो, नव्याने जन्म होतो प्रभूमध्ये, परंतु प्रक्रिया जी आहे बदलाची, त्याच्यामध्ये आपल्याला जायचं असतं. ही प्रक्रिया मोठी असू शकते, लांब लचक असू शकते. So before the transformation, the caterpillar has to eat the leaves day and night. आणि सुरवंटाचं फुलपाखरू होण्या अगोदर मधली जी प्रक्रिया आहे त्याच्यामध्ये सुरवंट जे आहे ते रात्रंदिवस झाडाची पानं खात बसते. येस. So when the caterpillar is eating the leaves, does it look like a butterfly or it looks like caterpillar only? ज्या वेळेला ते सुरवंट झाडाची पानं खाते तेव्हा ते सुरवंट दिसते की फुलपाखरू दिसते, कॅटरपिलर? In the same way, in the beginning, in our spirit we are like Christ, but our character, our behavior, our action, everything is still like the old person. But now, when I start eating the word of God, just like the caterpillar, day and night, maybe outside I might look the same person, but inside there is a big transformation taking place. येस. आणि जेव्हा आपण आत्म्यामध्ये बघतो तेव्हा आपण ख्रिस्तासारखे दिसतो, पण आपण बाहेरून कसे असतो? बाहेरून म्हणजे जीवामध्ये आणि शरीरामध्ये आपण जुन्यासारखे, जुने जसे असतो तसेच राहतो. मग जेव्हा सुरवंट आपण बघतो, रात्रंदिवस ते पानं खात असते, पण त्याच्यामध्ये बदल काही दिसत नाही आपल्याला. The transformation will take place only if the caterpillar is going to eat that leaf day and night. आणि बदल तेव्हाच दिसतो जर ते सुरवंट रात्रंदिवस झाडाची पानं खात असेल, तर त्याच्या त्या पानं खाल्ल्यानंतरच बदलाची प्रक्रिया सुरू होत असते. This change will never take place until and unless I start. This transformation will never take place until and unless I start to feed myself just like the caterpillar with the word of God day and night. आणि माझ्यामध्ये पण हा बदलाची प्रक्रिया तेव्हा सुरू होईल जेव्हा मी सुरवंटासारखं रात्रंदिवस देवाचं वचन खायला सुरुवात करेल, तेव्हाच ही बदलाची प्रक्रिया सुरू होणार. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, So Jesus. from outside I might look ugly. Maybe I might
in the beginning, I may not be like Christ, I may not speak like Christ, but I don't need to worry about it. I have to focus on eating the leaves day and night. Now, the word that I'm eating is going to bring the change in me. या आणि म्हणून हे बाहेरून कदाचित एखाद्या सुरवंटासारखा कुरूप दिसतो, मी ख्रिस्तासारखा दिसत नाही, ख्रिस्तासारखा वागत नाही, परंतु काही घाबरायची गरज नाही. आपल्याला लक्ष फक्त प्रभूच्या वचनाकडे द्यायचं आहे. जसं ते सुरवंट रात्रंदिवस झाडाची पानं खात असते, त्याप्रमाणे आपल्याला प्रभूचं वचन खायचं आहे आणि मग आपल्यामध्ये सुरवंटातून फुलपाखरू होण्याची प्रक्रिया सुरू होते. And then the caterpillar has to go into a cocoon. नंतर ते सुरवंट जे आहे ते त्या कोशामध्ये प्रवेश करते, कोश मिळून घेते स्वतःभोवती. Now, if you see the caterpillar in the cocoon, Yeah. in this transformation, before it would come out as a butterfly, there is a big test. It Yeah. has to come through a very, very tiny, small hole. ओके. आणि त्या ककून मधून, त्या कोशामधून जेव्हा फुलपाखरू बाहेर पडतं, त्यावेळेला त्या फुलपाखराला अतिशय छोट्या, म्हणजे त्या कोशाला एकदम छोटं छिद्र असते, त्यातून ती टेस्ट असते, त्याची परीक्षा असते, त्याच्यामधून तो बाहेर येतो. या Have you seen that? नो. Anybody? Have you seen that small hole? Yes. Have you ever got tempted to open and help the butterfly? I have not seen No. that. You have not seen. Okay, you can go. We have YouTube. You can go and see. Everything is available nowadays. Okay. Now, the hole is so tiny, and sometimes we might be tempted to open it little so that the butterfly can come out easily. Correct? Yeah. आणि तो त्या कोशाला जो छिद्र असतं, तो इतकं छोटं असतं की कधी कधी आपण जेव्हा ते बघतो, ते बटरफ्लाय त्याच्यापासून बाहेर येताना, तर आपल्याला मोह होतो की आपण ते छिद्र आहे, तो भोक आहे, तो असा मोठा करावा आणि पटकन त्या बटरफ्लायला बाहेर काढावं, असं टेम्पटेशन, आपला मोह आपल्याला येऊ शकतो, येतो आपल्याला. Yeah. Because the size of the butterfly is so big and the size of the hole is very small. There is no comparison. That's why, how can this butterfly come out? It's such a big struggle. But if you try to help and open it, the butterfly will come out. But what happens is, when the butterfly tries to push itself in the small hole, there are a lot of fluid and liquid that is in that butterfly. When it's pushing, all the liquid and fluid is sucked. And when the butterfly comes out, it becomes so weightless, it can fly. But if you open it, it comes out heavy. That liquid, that fluid is not being sucked. Now it will die in no time. It's sucked by the liquid is sucked. What, sister? The liquid and See, when the hole is small and when it is trying to come, what will happen? yeah. The liquid remains back, right? Because it is pushing itself. या राईट. ओके. आणि त्या कोशामध्ये जे लिक्विड असतं, जो द्रव असतो, तो ज्या वेळेला फुलपाखरू जेव्हा स्वतः प्रयत्न करून बाहेर येतं, त्यावेळेला तो द्राव आहे तो तिकडे मध्येच राहतो, त्यामुळे ते अगदी इझिली बाहेर निघू शकतं. पण जर आपण स्वतःच ते होल मोठा करायचा प्रयत्न केला, तर तो द्राव पण बाहेर येईल आणि फुलपाखराला सहज उडता येणार नाही, कारण त्या सगळे ते भरलेलं, लिक्विड भरलेलं असं ते बाहेर येईल. म्हणून आपण स्वतः प्रयत्न करायचा नाही ते होल उघडण्यासाठी. या In the same way, when I start to eat the word of God day and night, day and night, day and night, and then comes the test and the pressure. या आणि मग अशा प्रकारे मी सुद्धा त्या सुरवंटासारखं रात्रंदिवस झाडाचा पाला खायला, म्हणजे मी देवाचं वचन खायला सुरुवात करतो, आणि मी रात्रंदिवस वचन खात असतो. त्यावेळेला वेळ येते ती म्हणजे परीक्षेची. तुमच्यावर प्रेशर, तुमच्यावर दबाव येणार, परीक्षा येणार, समस्या येणार, संकट येणार. या That's why the scripture says, do not be surprised when the world hates you. म्हणून वचन म्हणते की जेव्हा जग तुमचा तिरस्कार करेल, त्यावेळेला तुम्ही आश्चर्य मानू नका. And the first test will come from our home, from our own loved ones. आणि पहिली परीक्षा आपली होईल ती म्हणजे आपले जे प्रियजन आहेत, आपल्या घरातले लोक आहेत, त्यांच्याकडूनच आपली परीक्षा होणार. Yes or no? Yes, yes. Yes. And when the pressure comes, does it pain, hurt?
ज्या वेळेला आपल्यावर दबाव येतो, दाब येतो, त्यावेळेला हर्ट होते की नाही आपल्याला, किंवा दुखतो की नाही आपलं. येस. So what is pain indicating? त्यावेळेला आपलं जे दुखणं आहे, दुःख आहे, तो आपल्याला काय सांगत असतो, काय दर्शवत असतो? Is pain good or bad? Butterflies coming out. No, I'm asking the pain in our life when we go through. Yeah. When people come against, when there is pressure put in us, Yeah. When it's going to hurt and when it's going to pain, is that pain good or bad? Good. You have to rejoice that time. Why is the pain good? It is a sign that God wants to bless you more. It's a sign. See, when two people are there, one people is getting, two of them are getting heart attack. One is getting pain and the other is not getting pain at all. Now, when the person has no pain, can we take the person to the hospital? No. No, he will die, correct? But the other one who got pain is an indication there's something wrong in him. Correct. So that's why you can treat him. Now, Yeah. pain is an indication that there is something wrong in me. It's a signpost that it's showing there is some disorder in me. Yeah. आणि सपोज एखाद्या दोन व्यक्तींना हार्ट अटॅक येत असेल आणि पहिल्या व्यक्तीचं दुखत असेल, दुसऱ्या व्यक्तीचं दुखत नसेल, तर ज्याला दुखत नाहीये, छातीमध्ये दुखत नाही, तर त्या व्यक्तीला आपण डॉक्टरकडे नेणारच नाही. कदाचित ती व्यक्ती तिकडेच मरून जाईल. परंतु दुसरी व्यक्ती जिची छातीमध्ये दुखत आहे, त्याला आपण लगेच डॉक्टरकडे नेऊ आणि त्याला ट्रीटमेंट देऊ. तो पेन आहे, जो दुखणं आहे, ते कधी कधी चांगलं असते, कारण त्याद्वारे आपल्याला ठराविक गोष्टींची सूचना मिळत असते. So, pain is an indication there is some disorder in me that has to be rectified. आणि दुखणं जे आहे ते एक निदर्शक आहे, दर्शक आहे की माझ्यामध्ये काहीतरी काहीतरी चुकीचं घडलेलं आहे, जे मला दुरुस्त करण्याची गरज आहे. Suppose if you have a pus somewhere in your leg, when you touch the skin which has no pus, there is no pain. But when you touch the place where there is pus, there is pain. Correct? Yes. Now, is the pain because of the pressure coming from outside, or is the pain because of the pus inside? Pus inside. So pain is an indication that there is something wrong inside. आणि जेव्हा आपल्या शरीरामध्ये एखाद्या ठिकाणी पू झालेला असतो, त्यावेळेला आपण असं दाबल्यानंतर तिकडे दुखतं, आणि जिकडे सपोज तुमच्या शरीरामध्ये अशी जागा असते की जिकडे दाबलं नाही किंवा तरी दुखतं, पण जिकडे पू असतो तिकडे तुम्हाला जास्त दुखतं, कारण ते दुखणं जे आहे ते बाहेरून नाही, तर तुम्हाला समजायला पाहिजे की तुमच्या मध्ये काहीतरी दुखापत झालेला आहे, दुखापत झालेली आहे, जखम जी आहे त्याला पू धरलेला आहे, म्हणून ती दुखत आहे. Now, when the husband is abusing the wife and the wife gets pain, now that pain is an indication. What is the indication? Who's having the disorder? Husband is abusing the wife. The husband is torturing the wife or beating or saying words, something. Okay. Now, is the wife getting hurt? Yes. Is it painful? Yes. So that pain is an indication. What is the indication of that pain? Who has the problem? Husband. That is what the world has taught us. But the scripture says, if it pains, the problem is not with your husband. The pain is an indication there is a disorder in me. आणि आपण उदाहरण घेऊया की सपोज पत्नी आणि पती, तर पती जो आहे तो पत्नीला मारत आहे किंवा तिला छळत आहे, आणि पत्नी जी आहे तिला दुःख, म्हणजे तिला मानसिक दुखापत होत असेल किंवा तिला दुखत असेल, तर मग प्रॉब्लेम कोणामध्ये आहे? तर जगाच्या अनुसार प्रॉब्लेम पतीमध्ये आहे, पण वचनानुसार प्रॉब्लेम पत्नीमध्ये आहे. See, that's what joy is not according to the situation or the circumstance. म्हणून जो आंतरिक, It is not what others do to me. No. It is me knowing the end result in the beginning. My joy is not based on what my husband did or what my mother did or what others did or not what is my situation is. आणि जो आंतरिक आनंद आहे तो कधीच जगापासून येत नसतो, तर तो माझ्यावर मी स्वतः लक्षात ठेवायचा आहे की तो माझ्यामध्ये आहे, आणि माझा आनंद जो आहे तो माझ्या पतीने काय केलं, माझ्या नवऱ्याने किंवा सासूने काय केलं त्याच्यावर अवलंबून नसतोच,
तर तो आंतरिक आनंद आहे तो माझ्या स्वतःमध्येच आहे. Yes. In my spirit, I am just like Christ. माझ्या आत्म्यामध्ये मी एकदम ख्रिस्तासारखाच आहे. Yes. His spirit and my spirit, in my spirit, his spirit and my spirit has become one. आणि माझ्या आत्म्यामध्ये त्याचा आत्मा आणि माझा आत्मा जो आहे तो एक झालेला आहे. Now, when Jesus was persecuted and when he was abused and when he was being, done all kind of wrong things to him, did he think about him, or even at that moment he was praying for the other person's forgiveness? आणि ज्या वेळेला येशूचा छळ करण्यात आला, त्याला छळण्यात आला, त्याला क्रूसावर खिळण्यात आलं, त्याला खिळे ठोकण्यात आले, त्यावेळेला तो दुसऱ्या लोकांकडे बघत होता ज्याने त्याला क्रूसावर खिळलं, की तो क्षमा करण्याच्या ह्याच्यामध्ये गुंतलेला होता. Now the same Jesus is in me. तोच येशू माझ्यामध्ये पण आहे. That means when somebody comes against me, when I am doing good, I have that potential not to get hurt but to love back. या आणि म्हणून एखादी व्यक्ती जेव्हा मला इजा करते, मला दुखवते, त्यावेळेला तिच्यावरती आपण विरुद्ध काहीतरी करण्यापेक्षा आपण तिला क्षमा केली पाहिजे. That's why in my soul I am different. I have the old mindset. Now, just like how the butterfly has to go through the small hole, like that, I have to go through pressures and I have to go through trials. Why? In that midst of the trial, I take the word of God and I renew my mind now, so that I transform and the transformation takes place, so that I become like Christ. I'm already like Christ in my spirit. Now the transformation takes place in my soul. या आणि मग आपण पाहिलं की आपल्या जीवामध्ये, आपल्या मनामध्ये आपला जुना माइंडसेट म्हणजे जुने विचार करण्याची पद्धत तशीच असते. म्हणून ज्या वेळेला आपण लक्षात ठेवलं पाहिजे की बटरफ्लाय, फुलपाखरू जेव्हा त्या छोट्याशा होलमधून बाहेर पडतं, त्यावेळेला त्याच्यावर प्रेशर असतं, त्याच्यावर ट्रायल्स म्हणजे परीक्षा त्याची सुरू असते. परंतु आपण पण ह्या परीक्षेतून जात असतो. मात्र अशा वेळी जर आपण देवाचं वचन घेतलं, आपल्या मनाचं नवीकरण केलं, तर आपल्यामध्ये सुद्धा तेच परिवर्तन दिसून येतं. Okay, so first we wrote that we must understand that transformation should happen in our lives. म्हणून आपण समजून घेतलं पाहिजे की परिवर्तन जे आहे ते आपल्या जीवनामध्ये घडलंच पाहिजे. So as like a caterpillar, when I start eating the leaf, eating the word, just like how the caterpillar eats the leaf and then go into trials and temptations and all kind of storm. See, if I don't eat the word, if I don't study the word, if I don't spend time, when I go through those trials, I will not able to go through it. I will end up in depression. येस. आणि एखाद्या त्या सुरवंटाप्रमाणे जेव्हा आपण देवाचं वचन घेतो, आपल्यावर संकट येतात, समस्या येतात, परंतु ह्या सगळ्या संकट आणि समस्येमध्ये जर आपण देवाच्या वचनाचा अभ्यास करत नसू, तर आपण त्या परीक्षेतून इतक्या सहजपणे पार होऊ शकणार नाही. Trials is not going to change my life. Problems are not going to change. Many people think trials have come into my life to change me. No. When I go through trials and when I apply the word of God, now I learn how the word I can apply practically, and now I can see that the word of God now is helping me to renew my mind and change my thinking, so that my soul mind and my spirit mind agrees, and now I experience the love of Christ which is already in my spirit. Now I experience the forgiveness of Christ which is already in me. Now I experience the nature of Christ that is already in me. या आणि देवाचा शब्द जो आहे तो नेहमीच आपल्याला ट्रायल्स आणि प्रॉब्लेम जे आपल्या संकट आणि समस्या आहेत त्यामुळे आपलं जीवन कधीच बदलत नाही. आपल्याला असं वाटतं की एखादं संकट आलं, समस्या आली तर माझं जीवन बदलून जाईल. नाही, जेव्हा आपण त्या समस्येमध्ये देवाचं वचन घेतो आणि आपण देवाच्या वचनाद्वारे आपल्याला आपल्या मनाचं नवीकरण होते, आपल्या माइंड रिन्यू करायला आपल्याला मदत मिळते आणि आपण ख्रिस्ताचं प्रेम जे आपल्या हृदयामध्ये आहे, ख्रिस्ताची क्षमा, त्याची शांती जी आपल्या हृदयामध्ये ऑलरेडी तिकडे आहे, त्याद्वारेच आपलं जीवन जे आहे ते बदलत असते. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So this is how this process of eating the leaf and
going through trials, and this process of transformation is not just like one-time process, it's a lifetime process. येस, आणि संकटामधून जाणं, समस्येतून जाणं हे काही आयुष्यामध्ये एकदाच होणार नाही, तर पूर्ण आयुष्यभर चालणारी ही प्रक्रिया आहे. Each time I go through trials and I apply the word of God, and I get the wisdom of God, and I see how the Spirit of God teaching me the strategies of the kingdom. Now each trial I am promoted to the next level. आणि ज्या वेळेला मी संकटातून जातो, समस्येतून जातो, पण मी देवाचं वचन घेऊन माझ्या जीवनामध्ये ते वापरतो, आणि देवाचा आत्मा जो आहे तो मला ह्या गोष्टीमधून जाताना मार्गदर्शन करतो, आणि मग हळूहळू त्या संकटातून, त्या समस्येतून मी बाहेर पडतो. Now the people in the world can see I look, so beautiful that they could not see me, but they could see Christ. आणि I didn't get you, sister. What do you mean by that? Now, okay. See, earlier I was looking like a caterpillar, right? Yeah. When I'm eating the leaf, I don't look like the butterfly. Yeah. But when I start eating the leaf and then go into the pressure, go into the cocoon and go through that, pressure to come out of it, now I look like a butterfly. In the same way, I become a butterfly. In the same way, when I start studying the word and getting the knowledge, I won't look like Jesus. But when I study the word day and night, and when pressures come, when people come against, when I go through trials, now when I start applying the word, and now when I start to pass the test, now I see that my character is changing, my behavior is changing, my thinking changes. Now when my thinking changes, my decision changes. When my decision changes, my action changes. Now my habits changes, my character. Now my character becomes more like Christ. That is the time the people in this world, when they see me, they don't see me, but they see Jesus. या, आणि अशाच प्रकारे जेव्हा एखादं सुरवंट जे असतं ते पाला खात असतं, झाडाची पानं खातं, त्यावेळी ते सुंदर दिसत नाही. पण जेव्हा मी प्रभूला घेते, वचनामध्ये देवाच्या वचनाचा अभ्यास करते, त्यावेळी कदाचित मी तितकी फुलपाखरासारखी सुंदर दिसत नाही, कारण मी सुरवंटासारखी दिसत. परंतु ज्या वेळेला परीक्षा येते, प्रॉब्लेम येतो, त्यावेळेला काय होतं, जेव्हा मी देवाचं वचन घेते, त्या परीक्षेमध्ये, त्या समस्येमध्ये वचन घेऊन मी चालते, त्यावेळेला पहिल्यांदा माझं वागणं बदलते. वागण्यामुळे माझी थिंकिंग बदलते, विचार करण्याची पद्धत बदलते, माझे निर्णय बदलतात आणि माझ्या सवयी बदलतात, आणि मग हळूहळू माझं संपूर्ण कॅरेक्टर, जे चारित्र्य आहे, ते व्यक्तिमत्व जे आहे ते ख्रिस्तासारखं बनतं, आणि मग लोकांना त्या जागी मी दिसत नाही, तर माझ्या जागी ते ख्रिस्ताला पाहू लागतात. आमेन. When I am studying the word, I'm just studying. But when I go through the pressure and when I'm going through the trials, now the word which I study becomes alive. या, ज्या वेळेला मी फक्त देवाच्या वचनाचा अभ्यास करते, त्यावेळेला मी फक्त अभ्यास करत असते. परंतु जेव्हा परीक्षा येतात, समस्या येतात, संकट येतात, त्यावेळेला जेव्हा मी देवाचं वचन घ्यायला सुरुवात करते, त्यावेळेला मला खरं सौंदर्य प्राप्त होते. That's the time I see the word manifesting in my life. Word? Pardon? That's the time I see the word of God manifesting in my life. आणि तीच ती वेळ आहे जेव्हा देवाचा शब्द माझ्या जीवनामध्ये प्रत्यक्ष त्याप्रमाणे घडताना मला दिसते. Okay, we must understand the transformation should happen in our lives, but we will not experience any change until we understand our true identity. I'll go slow, but we will not experience, but you can write down, but we will not experience any change until we understand our true identity. Our true identity. Praise the Lord. But we will not experience any change until we understand our true identity. Now, we all have an identity, correct?
आणि जोपर्यंत आपली आयडेंटिटी, आपली ओळख आपल्याला समजत नाही, तोपर्यंत आपल्या जीवनामध्ये कुठल्याही प्रकारचा बदल आपल्याला अनुभवायला मिळणार नाही. आपल्या सर्वांना आपली ओळख माहीत आहे. I had a identity for a long time that, I'm good for nothing, I'm useless. I had that identity. Yeah. And this identity was based on what I experienced and what based on others spoke about me. येस. आणि सिस्टर जॉसलिन म्हणते की माझी ओळख काय होती, की माझी काहीच म्हणजे मी काहीच कामाची नाही, मी एकदम युजलेस आहे असं तिला, म्हणजे तिची ओळख होती ती जुनी. आपण ओळख आपली स्वतःची कशी निर्माण करतो, तर इतर लोक माझ्याबद्दल काय बोलतात किंवा माझ्याबद्दल काय विचार करतात आणि माझ्या डोळ्यांना मी कशी दिसते, त्यावर मी माझी ओळख निश्चित करत असते. Now, some people might have identity, I'm very weak person, I'm a very sick person, I have lot of sickness, I've been living with this sickness for so many years. Yeah. That's why if they won't say their name, they will say, I am diabetic, I am this, I'm that. Yeah. So their identity is on the sickness. आणि काही लोकांची ओळख कशी असते, तर काही लोक नेहमी म्हणतात की मला अशक्त वाटते, किंवा माझी ताकद खूप कमी आहे, किंवा मी नेहमी आजारी असतो, किंवा मी डायबिटिक आहे. म्हणजे ही जे गोष्टी आहेत, सगळे आजार जे आहेत, ही त्यांची ओळख असते. Some people might say, I'm a drug addict, I'm an alcoholic, I have this habit, I can't overcome, whatever I do, I'm a failure, I'm poor, I'm a failure, whatever business I do, there's no money. And that's how they see themselves. येस. आणि काही लोक जे असतात ते कसे असतात, ते एखाद्या ड्रगच्या व्यसनामध्ये असतो, अंमली पदार्थाच्या. काही लोक जे असतात ते जीवनामध्ये नेहमी अपयशी असतात, ते म्हणतात मी काही केलं तरी मला पैसा मिळत नाही. काही लोक जे असतात ते नेहमी गरीबच असतात, त्यांच्याकडे आर्थिक भरभराट नसते, म्हणजे ही त्यांची स्वतःची ओळख असते. Abraham had identity. I'm childless, I don't have children, I'm an old man, my wife is old, her womb is dead, I don't have children. So his identity was, I'm childless. येस. आणि अब्राहम, बायबलमध्ये आपण बघतो, अब्राहमाची स्वतःची ओळख होती. तो म्हणायचा की मला अपत्य नाही, मला मुलबाळ नाही, मी म्हातारा आहे, माझी बायको सारा, हिचं गर्भाशय आता मिळेल आहे. सो ती त्याची स्वतःची ओळख, की मला मुलबाळ नाही, ही त्याची ओळख होती. So the caterpillar must be thinking, I'm a caterpillar. मग सुरवंट जे आहे I look ugly. आणि ते विचार करत असेल की मी एक सुरवंट आहे, मी एकदम कुरूप दिसतो, मी चांगला दिसत नाही. But what happens is when we start studying the word, when we look into the mirror, because the word of God is a mirror, and when we start looking into the mirror, आणि that is the time we can see our true identity. परंतु देवाचा शब्द जो आपला आरसा आहे, ज्यामध्ये आपण बघतो, आणि जेव्हा आपण त्याच्यामध्ये बघतो, तेव्हाच आपल्याला आपली खरी ओळख मिळत असते. Now, in the beginning, when I started to see the mirror, and when I spoke, I have the mind of Christ, and when I saw Jesus, by your stripes I'm healed completely. Now it was like a conflict, because what I am in my spirit and what I was in my soul was contradicting. आणि ज्या वेळेला जोसेफ म्हणते की मला सांगण्यात आलं, मला माझी नवीन ओळख मिळाली, की मला ख्रिस्ताचे मन आहे, किंवा येशूला बसलेल्या फटक्यांनी, येशूच्या घायांनी मी बरी झाली आहे. ह्या गोष्टी जेव्हा मला समजू लागल्या, तेव्हा माझ्या आत्म्यामध्ये कुठेतरी ह्या गोष्टींच्या विरोधी असं माझं मन तयार होऊ लागलं. Many times when we tell people to confess the scripture, they think if I keep on confessing this, then God will answer me. आणि खूप वेळा लोकांना जेव्हा आम्ही सांगतो वचन बोलण्यासाठी, तेव्हा त्यांना असं वाटतं की हे वचन सतत बोलत राहिलं तर प्रभू त्यांना उत्तर देईल. But is it that God going to answer me because I'm going to confess? पण मी वचन बोलणार म्हणून प्रभू मला उत्तर देणार आहे का? Nobody wants to talk. I think everybody is mute. मी वचन बोलणार म्हणून प्रभू मला उत्तर देणार का? Do we have that mindset? If I keep confessing the scripture, then God will answer me? आपला विचार करण्याची पद्धत अशी आहे की मी वचन बोललो तरच प्रभू मला उत्तर देईल.
It's not the right mindset. It's not going to happen. No. So why am I confessing? की का You वचन- have to confess, but with confessing, you have to believe. Okay, believe what? You believe that that word that is talking to you is Jesus himself, his word, he's telling you the truth. And then you start believing that your God is talking to you. And when he's saying that, then it is the truth. And then you start applying it to your life. But if you keep confessing it, and you do not believe, you're not going to apply it, you're not going to correspond to that, your actions are not going to correspond to your to what you're confessing, then it's never going to happen. Yeah. Have you heard people saying, I'm going to storm heaven? Yes, I've heard. Some people send me WhatsApp message, come on, let's pray and storm the heaven. Yeah, many people have told me also, let's storm heavens. Sister Sylvia, you don't get messages like that? From heaven. Yes, we get it. We get intercession. Never heard? Intercessions. Yeah. So when I'm confessing, I'm not going to storm heaven, I'm going to storm my mind, because my mind is talking something contradicting to what I am really in my spirit. आणि जेव्हा मी वचन कन्फेस करते, वचन बोलते, त्यावेळेला माझ्या मनाला ते वचन मी ऐकवते, कारण माझ्या मनामध्ये ह्या वचनाशी विसंगत अशा गोष्टी सुरू असतात. या I am going to keep telling my mind that I am healed. Now I'm opening my mouth and I'm speaking so that I'm changing the way I think, so that my thinking will align with who I am in my spirit. येस. आणि आपलं मन जे आहे त्याला मी असं जेव्हा मी वचन बोलतो त्यावेळेला मी मनाला माझ्या सांगत राहतो, जेणेकरून माझं मन जे आहे ते देवाच्या वचनाशी समांतर चालू शकेल, देवाचं वचन माझ्या मनामध्ये रुजेल, आणि मग त्यानंतरच आपण दुसरे चमत्कार आपण पाहू शकतो. Yeah. So my confession is not to change God. My confession is to change me. म्हणून मी जेव्हा वचन बोलते, मी जेव्हा वचन उच्चारते, त्यावेळेला हे उच्चारण देवासाठी नाही तर ते माझ्या स्वतःसाठी आहे. So when I'm confessing, I'm disciplining myself and I'm bringing my soul to submit my spirit. येस. आणि मी जेव्हा वचन बोलते त्यावेळेला मी माझ्या स्वतःला पहिल्यांदा शिस्त लावते, आणि नंतर माझा सोल, माझा जीव जो आहे त्याला माझ्या आत्म्याशी मी एका समांतर याच्यामध्ये घेऊन येते. For example, उदाहरण घेऊया. Sister Tanya has Hmm. spoken something about me. Example, huh? Yeah. Now it's very hurting for me. आणि आपण उदाहरण घेऊया की सिस्टर जॉस्टिनला सिस्टर तानियाने काहीतरी बोललं आणि त्यामुळे सिस्टर जॉस्टिन खूप दुखावली गेली. Because I did not expect this from her. कारण तिला सिस्टर जॉस्टिनला तिच्याकडून ती अपेक्षा नव्हती. Because I thought she's such a nice person, and how can she speak about me like this to somebody? आणि तिला वाटलं की मी एवढी चांगली व्यक्ती आहे आणि माझ्याबद्दल तिने कसं काय जाऊन एका व्यक्तीला सांगितलं दुसऱ्या. Now when I'm seeing her, is it irritating me? ज्या वेळेला मी तिला बघते, सिस्टर जॉस्टिन सिस्टर तानियाला बघणार, त्यावेळेला ते डोक्यामध्ये शिर उभी राहील ना, आता संताप होईल तिचा. येस. Now can I love her? Maybe I can smile from outside nicely, but inside, is the true love coming? कदाचित ती तोंडावर तोंड पडेल तेव्हा फक्त हसेल तिला बघून, पण तिच्यामध्ये तिच्याबद्दल खरं प्रेम येईल का? नो. Come on, she has damaged my name. आणि तिने तिचं नाव खराब केलेलं आहे. In my spirit, I have that love. That love is the love of Jesus, and Jesus loves Tanya because he died for her. आणि सिस्टर जॉस्टिनच्या आत्म्यामध्ये जे प्रेम आहे ते येशूचं प्रेम आहे, आणि तेच प्रेम जे आहे ते सिस्टर तानियावर पण आहे तिच्या आत्म्यामध्ये, कारण प्रभू येशू तिच्यासाठी मरण पावले आहे. But in my soul, I'm hurt because of what has done, because I'm focusing on that. परंतु जीवामध्ये तिच्या मनामध्ये मात्र दुखावली गेली आहे, कारण सिस्टर तानियाने जे केलेलं आहे त्यामुळे सिस्टर जॉस्टिन दुखावली गेली आहे. Now I'm taking the mirror, the spiritual real mirror, and I'm looking into the mirror who I am. आता ती सिस्टर जॉस्टिन म्हणते की मी आता आध्यात्मिक आरसा घेते आणि मी त्या आरशात बघत आहे, जो आध्यात्मिक आरसा म्हणजे देवाचं वचन आहे. And I started studying on how Jesus loved Judas.
आणि मग आता तिने अभ्यास करायला सुरुवात केली की कशी काय प्रभू येशूने तिच्यावर प्रेम केलं. And I'm seeing how Jesus loved those who insulted him. आणि ती आता अभ्यास करत आहे की कसं प्रभू येशूने ज्या लोकांनी त्याचा अपमान केला त्याच्यावर प्रेम केलं. Now the Holy Spirit is convicting me that this same Jesus is in me and I have the same nature. आणि पवित्र आत्मा मला खात्री पटवून देत आहे की तोच प्रभू येशू माझ्यामध्ये आहे ज्याने दुसऱ्यांवर प्रेम केलं. But in my mind, I have the irritation. पण माझ्या मनामध्ये मात्र मला तिच्याबद्दल थोडे त्रस्त भाव आहे. Now there is a war going on. आणि मनामध्ये युद्ध सुरू आहे. In my spirit, I have love towards her. In my mind, I have bitterness towards her. आत्म्यामध्ये तिच्याबद्दल प्रेम आहे परंतु मनामध्ये मात्र तिच्याबद्दल कटू भावना आहे, कडवट भाव आहे. Now what I do is, I take the scripture from Romans chapter 5, verse 5. आता मी वचन घेते रोमन्स अध्याय 5 वचन 5. This scripture says, the love of God is poured abroad, it's poured in my heart through the Holy Spirit. Now this scripture doesn't say that the love of God will be poured, but this scripture says the love of God has been poured in my heart through the Holy Spirit. आणि वचन 5 म्हणते की आपल्याला दिलेल्या पवित्र आत्म्याच्या द्वारे आपल्या अंतःकरणात देवाच्या प्रीतीचा वर्षाव झाला आहे. वचन असं म्हणत नाही की प्रीतीचा वर्षाव होणार आहे, तर ते म्हणते की पवित्र आत्म्याच्या द्वारे प्रीतीचा वर्षाव झालेला आहे. या Now I can see in the mirror that this love of God is already in my heart. आणि आता तिला देवाच्या वचनामध्ये दिसते अगोदरच आरशामध्ये की हे देवाचं प्रेम तिच्या अंतःकरणात आहे. But in my feelings, I have that hurt. परंतु भावनामध्ये माझ्या भावना कशा आहेत, दुखावलेल्या आहेत. Now I open my mouth and I say, Jesus, I'm not going to go by my feelings, but I'm going to believe what your word says. Even though I don't feel like loving Sister Tanya, even though I don't feel like I have love for her, I'm going to open my mouth, believe your word, and say, thank you, Jesus, that I love Tanya by that love that is poured in my heart through the Holy Spirit. Thank you, Jesus. I love my sister Tanya with that love that is poured in my heart through the Holy Spirit. Thank you, Jesus. I love Sister Tanya by that love that is poured in my heart through Holy Spirit. Now, what am I keep saying? I'm keep speaking exactly what I see in the mirror, the true identity. Now, when I keep speaking it again and again and again, what I'm doing, I'm changing my mindset and bringing my thinking into the obedience to the Spirit. And now, the moment I bring my thought into obedience, the wall is opened, and that love which is already, it is in my spirit. Now, as the wall is open, that supernatural love. Now, this love is not my love. This love which is poured in my spirit through the Holy Spirit, that love is now coming out from my spirit, and all of a sudden I can experience that love, agape love, that was not coming from my emotion towards my sister. आणि आपण बघतो की जसं ती बोलत राहते रोमकरास पत्र अध्याय 5 वचन 5 प्रमाणे की प्रभू तुझ्या प्रेमाचा वर्षाव पवित्र आत्म्याच्या द्वारे माझ्या अंतःकरणात झालेला आहे. म्हणजे तान्याने तिला जे बोललं आहे त्याबद्दल तिच्या मनामध्ये दुःख आहे, मात्र ती बोलते काय तोंडाने की तुझ्याबद्दल तुझ्या प्रेमाबद्दल, म्हणजे तिच्याबद्दल माझ्या मनात प्रेमाचा वर्षाव तुझ्या पवित्र आत्म्याद्वारे झालेला आहे. हे जेव्हा ती परत बोलत राहते तेव्हा काय होतं तर पहिल्यांदा तिची विचार करण्याची पद्धत बदलते, माइंडसेट चेंज होतो आणि मग तिची विचार करते ती देवाच्या आत्म्याचा ओबिडियन्स मध्ये, म्हणजे आज्ञाधारकतेप्रमाणे देवाचं जे वचन आहे त्याचा जो आत्मा आहे जो कार्य करत आहे त्याच्याशी ती पूर्ण आज्ञाधारक होते आणि त्याप्रमाणे तिची विचार करण्याची पद्धत बदलल्यामुळे तिकडे काय होतं तर जो वाल आपण करत स्पिरिट आणि सोल हा जो त्याच्यामध्ये जो वाल जी उघडीप आहे, झडप आहे ती पाहिलेली आहे, ती उघडली जाते. जे वचन तिच्या स्पिरिट मध्ये आहे ते वचन ऑटोमॅटिकली त्या जीवामध्ये सोल आणि बॉडीमध्ये फ्लो व्हायला सुरुवात होते, माइंड मध्ये, आणि मग तिच्या मनातून आपोआप तिला ते प्रेम बाहेर येताना दिसतं. हालेलुया.
Did you say that? Romans 5:5? येस. Okay. Now, this is how we renew our mind. अशाच प्रकारे आपण आपल्या मनाचं नवीकरण करत असतो. Now, do we understand why it is important for us to open our mouth and keep speaking? येस. आणि म्हणून तुम्हाला समजलं असेल की आता आपण आपलं तोंड उघडून देवाचं वचन का बोलत राहिलं पाहिजे. Because I cannot fight thoughts with thoughts. I have to open my mouth and speak the word of God. Now, this word of God has the power to bring that thought into captivity, to submit to the Spirit of God. Now, that Spirit which is already in me, when it agrees with the Spirit that is in me, that is the time the manifestation takes place. आणि जेव्हा एखादा आपल्या मनामध्ये विचार येतो, त्या विचाराला उत्तर विचाराने कधीच द्यायचं नसतं, तर तो विचार जो आहे तो आपण ख्रिस्ताच्या नावाने बंदिवान करायचा असतो. आणि मग त्या एकदा का तुम्ही विचार बंदिवान केला की त्याद्वारे देवाचं वचन घेऊन मग तुम्ही त्या विचाराला जेव्हा उत्तर देता त्यावेळेलाच तुम्हाला तुमच्या मनाचं नवीकरण हळूहळू करता येतं. Yes. That's what we wrote, but we will not experience any change until we understand our true identity. Until and unless I don't realize that this love is already in me, and I have to open my mouth and speak and change my thinking, and I should command my mind to bring it into the submission, I will never experience. So the first step is I should know that who I am. I already have this love. येस. आणि ज्या वेळेला मी तुम्हाला सांगितले वचन आपण घेतलेलं आहे की जोपर्यंत आपली सुरुवात आपण पाहिली, सेकंड पॉइंट जो आहे, जोपर्यंत आपली ओळख आपल्याला समजत नाही तोपर्यंत आपल्याला खरा बदल अनुभवायला येत नाही. आता आपण पाहिलेलं आहे की आपल्या खरा ओळख देवाचं वचन जे आहे ते आपला आरसा आहे. ते वचन घेऊन जेव्हा आपण परत बोलत राहतो, आपल्या मनाचं नवीकरण करतो, मनामधला प्रत्येक विचार जो आहे तो ख्रिस्ताच्या नावाने बंदिवान करतो आणि आपल्या आत्म्यामधून देवाचं वचन जे ऑलरेडी तिकडे आहे ते आपण तिथून वाल मोकळा करून पुन्हा एकदा सोल मध्ये घेऊन येतो. त्याच वेळेला ह्या सगळ्या गोष्टी, आपली आयडेंटिटी काय आहे, आपली ओळख काय आहे ते आपल्याला वचनाद्वारे कळते आणि मग आपल्यामध्ये बदल दिसू लागतो. Okay, next. Our belief affects our entire lives. Our beliefs affects our entire life. आपल्या श्रद्धा ज्या आहेत त्या आपल्या पूर्ण जीवनावर परिणाम घडवून आणतात. And wrong believing आणि is behind. you see this. Okay, I'll go slow. Our beliefs affects our entire lives. आपल्या श्रद्धा आहेत त्या आपल्या पूर्ण जीवनावर परिणाम घडवून आणतात. And wrong believing is behind. And wrong believing is behind every fear, addiction, shame, and any other struggles we have. Our beliefs affects our entire lives, and wrong believing is behind every fear, and wrong believing is behind every fear, addiction, shame, and other struggles we have. Now, what I believe, we wrote that behind every behavior, whether it is fear, whether it is shame, whether it is addiction, the root is what I believe is what is my action. Now, what is the definition of believe? Believe means action corresponding to the message. So if you see a person's behavior, action, addiction, action as fear, that means the root is what he believes is what he is. Yeah. आणि एका विश्वास म्हणजे काय तर आपण पाहिलं की जो संदेश तुम्हाला मिळालेला आहे त्या संदेशाला अनुसरण केलेली कृती म्हणजे विश्वास.
आता आपण बघूया की आताचा जो पॉइंट आहे तो असा आहे की आपल्या जीवनामध्ये जो विश्वास आहे तो आपल्या पूर्ण जीवनावर परिणाम घडवून आणतो. आणि जर चुकीच्या जे विश्वास आहेत, आपले चुकीच्या गोष्टीवर विश्वास आहेत, त्याच्या मागे कोण असतं? त्याच्यामध्ये भीती, ऍडिक्शन, शेम म्हणजे चुकीच्या सवयी, व्यसन, लज्जा आणि अदर ज्या आपल्या दुसऱ्या ज्या आपल्या जीवनामध्ये लढाया आहेत किंवा दुसरे जे इश्यू आहेत त्याच्या मागे असतात आपले चुकीचे विश्वास. If a person is continuing in addiction or any kind of sin, it's an indication that he has a wrong belief about his identity. आणि जर एखादी व्यक्ती जीवनामध्ये पापामध्ये पडलेली दिसते आपल्याला, तर तिची आपण समजून घेतलं पाहिजे की तिची स्वतःची ओळख जी आहे ती चुकीची आयडेंटिटी तिने स्वतः समजून घेतलेली आहे. या Now, when I am going to believe I am sick, I am going to be sick. But if I believe I am already healed, even though I see the symptoms, I am not going to accept those symptoms, but rather I am going to continually to speak my mindset, and I am going to I'll use my authority, and I will live a healthy life. I will not submit to those symptoms. या आणि सपोज एखादी व्यक्ती म्हणते की मी आजारी आहे, तर ती आजारीच राहते. पण जेव्हा एखादी व्यक्ती असं म्हणते की मी निरोगी आहे, मग तिला जरी लक्षणं दिसत असली तरी पण ती काय करते, तर तिची अथॉरिटी ती वापरते, अधिकार वापरते आणि मग ती स्वतः त्याच्यामधून देवाच्या वचनाद्वारे बाहेर पडत राहते. Now, for example, a person is an addict to pornography. आणि आपण समजूया की एखाद्या व्यक्तीला ती पोर्नोग्राफी म्हणजे अश्लील जी चित्रफित असतात त्या बघण्याच्या सवय आहे. On that day, I think Papa shared this testimony. I want to repeat it again. आणि आपल्याला ब्रदर जॉन्सन ही साक्ष सांगितली असेल, तर परत पुन्हा एकदा सिस्टर जॉन्सन आपल्याला सांगतायत. Now, when that person is an addict in that area, now in his spirit, he is already righteous and holy. आणि जेव्हा एखाद्या व्यक्ती सपोज एखाद्या व्यक्तीला जे व्यसन आहे, ज्या अशा वाईट गोष्टी पाहण्याचे चित्रपट, पण तिच्या आत्म्यामध्ये मात्र ती अगोदरच पवित्र आणि नीतिमान आहे. So until unless he is going to believe I am an addict, he is going to be an addict. पण जोपर्यंत ती विश्वास ठेवणार आहे की मी व्यसनी आहे, ह्या सवयीचा मी गुलाम आहे, तोपर्यंत ती तशीच राहणार आहे. Because we saw action, belief is action corresponding to the message. The action is always an indication. It shows what the person believes. The person is an addict because he believes he is an addict. पण जेव्हा आपण पाहिलं की बिलीफ म्हणजे काय, विश्वास म्हणजे काय, तर जो मेसेज आहे, संदेश आहे, त्याला अनुसरण केलेली कृती. मग तिचा विश्वास काय आहे की मी ऍडिक्ट आहे म्हणजे मी व्यसनी आहे. ती जोपर्यंत अशी व्यसनी स्वतःला समजते तोपर्यंत ती तशीच कृती करत राहणार, कारण तिचा विश्वासच तो आहे. Now in the spirit, is his spirit and God's spirit become one? Yes. Now is he righteous? Yes. Does he has the nature of holiness? Yes. Now when he is looking into the mirror is telling something contradicting what he looks in his physical senses. आणि तिच्या आत्म्यामध्ये जसं आपण शिकलो काल की आत्म्यामध्ये ती पवित्र आहे, नीतिमान आहे, ती ख्रिस्तासारखीच आहे. परंतु जोपर्यंत आता ती आरशात बघत नाही, आरसा म्हणजे देवाचं वचन, देवाच्या वचनाद्वारे ती जेव्हा बघते तेव्हा तिला कळतं की तिचं फिजिकल सेन्स म्हणजे जे डोळ्यांनी ज्या गोष्टी दिसतात त्यावर ती चालते, त्या गोष्टी बदलण्याची गरज असते. Now when he is going to open his mouth and say I am the righteousness of God in Christ Jesus. Now, when he is having that addiction, and when he's addicted, no matter what is that addiction is, and when he is going to open his mouth and say, I am the righteousness of God in Christ Jesus. Now, everything in his senses would say that's a lie. But when he constantly speaks the word of God is the weapon. The word of God has power. When he speaks that word of God, now the word of God will bring that thought into submission. Now when the soul mind and the spirit mind agrees, now that righteousness
that ability, that power to live holy, which is already in his spirit, now he opens the valve, and now all of a sudden the desire is gone. That desire to take the drugs is gone. That desire to watch that movie is gone. Now his desires, all of a sudden he can experience godly desire. या आणि एकदा का ती सपोज जेव्हा म्हणायला सुरुवात करेल, आपण अगोदर म्हटल्याप्रमाणे जेव्हा ती देवाचं वचनाचा आरसा घेणार आणि ती बोलणार की मी ख्रिस्ताचे नीतिमत्व आहे, ख्रिस्ताचं नीतिमत्व माझ्यामध्ये आहे, त्यावेळेला तिला तिचे सेन्सेस काय सांगतील, तिचं माइंड तिला सांगेल की तू खोटं बोलतोयस, कारण तिचे सेन्सेस जे आहेत ते सगळे जे फिजिकल सेन्सेस प्रमाणे कार्य करणार, परंतु देवाच्या शब्दामध्ये जे सामर्थ्य आहे त्यामुळे तिचे जे विचार आहेत ते विचार जे आहेत ते ख्रिस्ताच्या नावाने सबमिशन मध्ये येतील आणि नंतर तिचं सोल माइंड म्हणजे आपण जीवाचं मन आणि आत्म्याचं मन, काल आपण अभ्यास केला, तर ते दोन्ही एकत्र होतील आणि नंतर जो वाल्व आहे स्पिरिट आणि सोल मध्ये तो उघडला जाईल आणि तिकडली जी डिझायर आहे, सोल मध्ये जी वाईट इच्छा आहे तिचं ऍडिक्शन सुरू आहे अजून, परंतु आत्म्यामध्ये ती कशी आहे, ती नीतिमान आहे, पवित्र आहे. सो हे जे आत्म्यामधलं जे नीतिमत्व आहे ते तिकडे फ्लो व्हायला सुरुवात होते जीवामध्ये, कारण ती वचन बोलत आहे की मी ख्रिस्ताचे नीतिमत्व आहे. आणि मग त्याद्वारे काय होतं, तर तिची जी डिझायर आहे म्हणजे तिच्या मनामध्ये जी वाईट इच्छा आहे ती हळूहळू तिला बदलताना दिसते आणि ती हळूहळू त्या व्यक्तीची इच्छा, वाईट इच्छा जाऊन तिकडे चांगली इच्छा निर्माण होते. Praise the Lord. This is how we transform. अशा प्रकारे आपण बदलतो And this is how we labor. अशा प्रकारे आपण परिश्रम पण करतो, मेहनत घेतो. The labor is to change our thinking. आणि मेहनत कसली घ्यायची आहे, तर आपले विचार आपल्याला बदलायचे आहेत. It will not just take place, I just spoke one time and I become holy. No, no, no. See, the problem is we confess only, we have timing. Okay, morning 1 hour I did my confession. No, the actual confession is in the battle. When the thoughts come, when you're tempted, that is the time I have to open my mouth. I have to speak those words and I have to bring those thoughts into obedience. आणि आपल्याला असं वाटतं की सकाळी 1 तास मी सगळं कन्फेस केलं, वचन बोललं, माझं काम संपलं. ते तसं नाहीच आहे. जेव्हा जेव्हा तुमच्या विचार येतात, विचारांमध्ये युद्ध सुरू होतं, प्रत्येक वेळी तुमचं तोंड उघडून तुम्हाला वचन बोलायचं आहे. ऑनगोईंग प्रोसेस आहे. जसे विचार येणार तुम्हाला ख्रिस्ताच्या नावाने तो विचार बंदिवान करायचा आहे, ख्रिस्ताच्या पायाजवळ आणायचं आहे आणि वचन बोलायचं आहे तुम्हाला, जेणेकरून तुम्ही स्वतःचं माइंड रिन्यू करता आणि वचनाद्वारे तुमचा चमत्कार तुम्ही प्राप्त करून घेता. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, let's write. When we are born again, our spirits are as perfect as Jesus Christ. When we are born again, our spirits are as perfect as Jesus Christ. जेव्हा आपण Our spirit is as perfect as Jesus Christ. जेव्हा आपण नव्याने जन्माला येतो त्यावेळेला आपला आत्मा जो आहे तो प्रभू येशू इतकाच परफेक्ट असतो, परिपूर्ण असतो. Do we believe that? Yes. Not Yes. every time. Not every time. Yeah. When action is wrong, it's an indication our believing is wrong. ज्यावेळेला आपली कृती चुकते त्यावेळेला त्याद्वारे आपल्याला समजतं की आपलं विश्वास ठेवणं चुकीचं आहे. That's what we wrote the previous point. Wrong believing is behind every fear, every addiction, every shame, and any struggle we have in all these actions. The reason behind it is wrong believing. आणि आपण अगोदर लिहिलं की जेव्हा आपण ऍडिक्शन मध्ये फसतो, व्यसनामध्ये फसतो, एखाद्या वाईट सवयीमध्ये फसतो, का आपण फसतो? कारण आपण ज्या गोष्टीवर विश्वास ठेवला आहे त्या गोष्टी चुकीच्या असतात. Praise the God. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, we are not. Okay, when we are born again, our spirits are as perfect as Jesus Christ Himself. Jesus Christ Himself. आपण जेव्हा नव्याने जन्माला येतो, नव्याने जन्म होतो त्यावेळेला आपला आत्मा जो आहे तो प्रभू येशू इतकाच परफेक्ट असतो, एकदम परिपूर्ण असतो.
We are not our body. We are not our body. We are not our mind or our action. We are not our body. We are not our mind. We are not our actions. Usually, how do we take our identity based on our physical appearance? Do we judge? Yes. Or based on our thinking and based on our action? But we are not our body, our mind, or our action. Our identity is based in Him, that is in Christ. Hmm. Our identity is based in Him. आणि आपण जेव्हा आपलं ओळख लोक जगासमोर देतो तेव्हा आपण ओळख कशी देतो, तर आपण जे सपोज आपला फिजिकल अपिअरन्स, मी कशी दिसते, मी कशी वागते, मी कशी बोलते, ह्याद्वारे माझी ओळख मी निर्माण करते. परंतु तसं नसतं. तर आपली जी ओळख आहे ती ख्रिस्तामध्ये लपलेली आहे, टोटली ख्रिस्तावर आधारित आहे. या So knowing who we are, knowing who we really are, knowing who we really are is the key to transformation. Papa has come. Praise God. Yes, Papa. Yeah, you are teaching. Oh, he has come with a You look very different. It looks like somebody else. Yes. I think the camera is very, it is in a very far distance. Should I repeat the last point? Knowing who we really are is the key to transformation. आणि Yes, Papa. Yeah. जर आपण ओळखले की मी कोण आहे, तर आपल्यामध्ये खरा बदल होऊ शकतो. He was saying you should recognize who you are. So I put the mask. Now recognize who I am. Identity. Identity hidden. You are teaching just now your identity is how you look. So I said, Yeah, let's it is. do this. My identity is not how I look or how I act or how I behave. My identity is how I am in Christ. Oh, Yes. so I did not hear the full teaching. No, that's why I thought you are telling about identity. So I said, my identity is with the mask now. That's why it's very dangerous when you come in between. In between the class, you're not allowed to come, huh? No, Papa, please continue. And please remove your mask. Please. Free class. Here in Dubai, you are compulsory to wear mask. But not inside the house. And the other people are saying wear the mask and preach. Really? Yes. Sister, really? You believe it, sister? I believe you. What did you say? I said I believe her. Because Praise God. all is So what were you teaching? Same, Papa, spirit, soul, body. Yeah, what in spirit, soul, body, where have you reached? I was giving some points. Okay. So were you So- speaking about the difference between spirit, soul, body, that mind is carnal? I was teaching on how the transformation takes place and how that I did not actually go to that Romans chapter 8:6. I did not go there, but you can continue there. So should I continue with that Philemon? Yeah, you can continue with the Philemon. Yes. I So- was giving the transformation, the example of the butterfly and the Okay. yeah. So we were learning about Philemon, how Philemon was, the book of Philemon saying the communication of your faith becomes effective if only you acknowledge that every good thing is in you. Yeah.
Which scripture it was? Philemon 1. 1:6. Philemon, only one chapter, 1:6. verse 6. आणि फिलेमोनाला पत्र अध्याय 1 वचन 6. आणि असे There's मागतो only one chapter and verse number 6. 6. असे मागतो की तुम्हामध्ये जे काही चांगले आहे So, in this now, the fullness of God is in us. That's आणि what we learn. की देवाचं पूर्णत्व जे आहे ते आपल्यामध्ये आहे. Praise God. So you cannot pray for the double portion. आणि आपण डबल पोर्शन म्हणजे दुप्पट अभिषेकासाठी प्रार्थना करू शकत नाही, Because the fullness of God is already in us. कारण देवाचं पूर्णत्व जे आहे ते अगोदरच आपल्यामध्ये आहे. So God gave us everything when we were born again. म्हणून जेव्हा आपण नव्याने जन्मतो त्यावेळेला प्रभूने दिलेलं आहे सगळं काही. So old things have already passed away. आणि जे जुनं आहे ते अगोदरच निघून So गेलं आहे. old things have passed away in our spirit. That sin nature has gone from our spirit. आणि ज्या वेळेला आपला आत्मा जो नव्याने जन्म होतो त्यावेळेला आपल्या आत्म्यामधील जे पापाचा स्वभाव आहे तो And गेला. all things have become new. आणि सर्व गोष्टी नवीन झाल्या आहेत. So in our spirit, we have received the same measure of faith, the same power, the same wisdom, the same ability in every one of us. म्हणून आपल्या आत्म्यामध्ये आपल्या प्रत्येकाला तेच सामर्थ्य, तेच शहाणपण, तीच कार्यक्षमता सगळ्यांना सारखीच दिली गेली आहे. So the word of God says the spirit of God with our spirit becomes united as one spirit. म्हणून देवाचा आत्मा म्हणतो की देवाच्या आत्म्यामध्ये आपला आणि त्याचा आत्मा जो आहे तो एक झालेले आहे दोन्ही. And therefore our spirits are identical to that of Lord Jesus in every way. म्हणून आपला आत्मा जो आहे तो प्रभू येशूचा आत्मा सारखाच प्रत्येक हर एक गोष्टीमध्ये त्याच्या सारखाच आहे. Hallelujah. हालेलुया. Let me give you that scripture. There's somebody will say, where did you get that? आपण ते वचन घेऊया. In 1 Corinthians 6:17. I gave the scripture, Papa, already. You already Yeah. picked it? Yeah, but you can take it, no problem. That his spirit and my spirit has become one, no? Yeah. Yeah, but you can explain, no problem. So when God's spirit and my spirit has become one spirit. या आणि आपण पाहतो इकडे कोरिन्थीकरास पहिले पत्र 6:17 काल आपण वचन पाहिलं. जो प्रभूशी जडला तो व प्रभू एक आत्मा आहे. So do we really believe that God's spirit and my spirit has become one spirit? आपण खरोखरच विश्वास ठेवतो का की माझा आत्मा आणि प्रभूचा आत्मा हा एक आत्मा आहे? So if I believe that God's spirit and my spirit is one spirit, then that same spirit can use my spirit and do amazing things in my life. मी आणि प्रभू एक आत्मा आहे तर माझा आत्मा आणि त्याचा आत्मा जेव्हा एक होतो त्यावेळेला मी त्या आत्म्याच्या द्वारे अद्भुत गोष्टी माझ्या जीवनामध्ये घडवून आणू शकतो. And that is why, because the unity is finished and we are one spirit, we are no longer in the process of growing. We are no longer in the process of maturing when it comes to our spirit being. आणि म्हणून ज्या वेळेला आपण एक आत्मा म्हणून स्वतःचा विचार करतो की जर मी आत्मा आहे तर मी आता कुठल्याही वाढण्याच्या प्रक्रियेमध्ये किंवा कुठल्याही एका विशिष्ट प्रक्रियेमध्ये आता मी नाही आहे. मी त्याच्यातून So बाहेर. everything that I will ever need in my life is already inside me. म्हणून माझ्या जीवनामध्ये ज्या ज्या गोष्टींची मला गरज आहे त्या सर्व गोष्टी माझ्यामध्येच आहेत. One of the way to understand is when I go to the washroom and I want a bucket of water, all I have to do is open the tap. Somebody might open the tap where one drop is coming. Somebody might open the tap where a little water is coming. Somebody might open the tap full, that the bucket is full in no time. आणि आपण सोपं उदाहरण घेऊया की जेव्हा मी वॉशरूम मध्ये जातो आपण त्यावेळेला आपण पाणी जर बकेट पूर्ण भरायचं असेल बादलीमध्ये तर आपल्याला फक्त नळ उघडायचा आहे. पण काही जण नळ उघडतात तेव्हा पाणी थेंब थेंब येतं, काही उघडतात तेव्हा थोडं येतं, पण काही उघडतात तेव्हा पाणी जोराने वाहू लागतं. बकेट पूर्ण. And some of them, instead of opening the tap in the right direction, they turn the tap in the wrong direction. It becomes more and more tighter. आणि काही जण तर नळ जे आहेत ते बरोबर डिरेक्शनला उघडायचं तर ते बरोबर उलट्या दिशेला उघडतात आणि नळ अधिकाधिक घट्ट होत जातो. So just imagine for a moment, everything that you need is inside of you.
So if a person is suffering from cancer, the power to heal cancer is already inside you. म्हणून जर एक लक्षात ठेवा की प्रत्येक गोष्ट जी आहे आपल्या मध्ये दिलेली आहे. जर एखादी व्यक्ती कॅन्सरने आजारी आहे तर त्या कॅन्सरला बऱ्या करण्याची क्षमता, समर्थता तिच्यामध्येच आहे ऑलरेडी. But not knowing this truth, we go on tightening with our worry and anxiety and fear. परंतु हे सत्य माहित नसल्यामुळे आपण स्वतःला ते नळ जो आहे तो घट्ट करत जातो चिंतेने, काळजीने आणि भीतीने. So my Christian life is no longer asking God to do something in my life, but my Christian life is now spending time with the mirror and renewing my mind, believing whatever the mirror says, and learning how to open the tap, how to change from physical realm to the spiritual realm, so that everything that I need is, which is already in me, is manifested. आणि म्हणून आता एक ख्रिस्ती व्यक्ती, नव्याने जन्मलेली व्यक्ती म्हणून माझं काम काय आहे तर प्रभूकडून काय मिळेल ते बघत बसायचं नाही, तर मी आता फक्त जास्तीत जास्त टाइम जो आरसा मला दिलेला आहे म्हणजे देवाच्या शब्दाचा आरसा त्याच्यामध्ये बघायचा आहे, त्याच्याबरोबर वेळ घालवायचा आहे, तो नळ उघडायचा आहे आणि जागतिक ते जे वर्तुळ आहे किंवा जगातल्या गोष्टीपासून मला आध्यात्मिक जगाकडे सरकायचं आहे आणि त्याद्वारे माझ्या गोष्टी माझ्या जीवनामध्ये आणायच्या आहेत. It is like a person who is sitting in front of the mirror and putting a makeup to the body, to the face. आणि असं समजूया एखादी व्यक्ती आरशासमोर बसली आहे आणि ते चेहऱ्यावरती सगळं मेकअप करत आहे. So first starting with the lipstick, मग पहिल्यांदा लिपस्टिक लावली, then something in the eye, मग आपण इकडे आय लायनर, आय शॅडोज लावतो, then on top of the eye, the hair on the eyelash, आय लॅशेसला आपण मस्कारा लावतो, then closing that eye, then some color on the top of the eye, closing the eye. आणि आपण किंवा काय शेड लावतो. And then you pull this line still further up till here. आणि मग Baba, so much you know, huh? लायनर I'm looking, no. And the person who is spending more time in the mirror, after all the decoration, the person puts that face on the Facebook. आणि एवढा वेळ आरशासमोर घालून ती व्यक्तीची मेक तोंड तयार करते, ती फेसबुकवर अपलोड करते नंतर. And everybody gives them the thumbs up. You know how many? In hundreds. आणि मग त्या व्यक्तीला लाईक्स मिळतात. किती माहितीये का? Some of them get views, thousands. थाउजंड, हजारामध्ये व्ह्यूज मिळतात आणि लाईक्स. And here I am talking how to decorate your soul, okay, using the mirror called the Word of God. I'm not getting one thumbs up. आणि मी ब्रदर सांगतात की मी तुम्हाला आत्म्याला कसं काय आपण मेकअप, जीवाला कसा मेकअप करायचं तुम्हाला शिकवतोय, तर मला एक पण थम्सअप लाईक्स मिळत नाही. And it is so difficult to get 100 clicks. आणि 100 क्लिक्स पण लाईक्स मिळणं मुश्किल. No, While Papa. the girl is getting thousands and thousands of clicks. आणि त्या मुली ज्या आहेत त्यांना हजारोने लाईक्स मिळतात. But when a problem comes, पण जेव्हा एखादी प्रॉब्लेम, समस्या येते, all the colors start getting watercolor. सगळे रंग जे आहेत ते पाण्यासारखे उतरायला लागतात. But a person whose soul is decorated, पण त्या व्यक्तीचा जीव जो आहे तो असा डेकोरेट केलेला आहे, that person is able to face every storm of life victorious. ती व्यक्ती आहे ती जीवनातलं प्रत्येक वादळ विजयीपणे पार करते. You got two mirrors. दोन आरसे आपल्या समोर आहेत. One is the natural mirror पहिला जो आहे तो नैसर्गिक आहे, that can only decorate your natural face. तो फक्त तुमचे जो हा चेहरा आहे त्यालाच डेकोरेट करू शकतो. But a person who is sitting long many hours with the spiritual mirror, पण एखादी व्यक्ती जी तासन तास तो आध्यात्मिक आरसा घेऊन बसून राहते, that person's life starts getting decorated. त्या व्यक्तीचं पूर्ण जीवन जे आहे ते डेकोरेट व्हायला सुरुवात His marriage gets decorated. The marriage gets decorated. तिचं लग्नाचे संबंध जे आहे ते चांगले व्हायला सुरुवात होते. The children's life get decorated. मुलाचं जीवन जे आहे ते डेकोरेट होत असते. Their jobs get decorated. त्यांची नोकऱ्या ज्या आहेत त्या सुशोभित होत असतात. So which is the profitable, spending more time with the natural mirror or spending more time with the spiritual mirror? कोणतं जास्त फायदेशीर आहे आपल्याला? जो नैसर्गिक आरसा आहे त्याच्या समोर बसायचं की जो आध्यात्मिक आरसा आहे त्याच्या समोर तासनतास बसायचं? I'll tell you one thing. Whoever puts too many pictures on the Facebook, no, आणि एक गोष्ट आपल्याला सांगतात की
जी व्यक्ती जास्तीत सेल्फी After that you put over there, after that you put over there, how come there are some wrinkles on your face? Enough. That person has gone into depression. आणि एखादी व्यक्ती जास्तीत जास्त सेल्फी काढून अपलोड करत असते फेसबुकवर, तिला फक्त एक प्रश्न विचारा की काय ग तुझ्या डोळ्याखाली झालं, मला अशा सुरकुत्या दिसतायत. त्या दिवसापासून ती व्यक्ती बंद होईल फोटो टाकायची, डिप्रेशन मध्ये जाईल. येस. What you need to decorate is not your natural being, but your soul. And when your soul starts decorating, 3rd John verse 2 speaks about that. या आणि ज्या माणसाला हा चेहरा रंगवायची गरज नाही, तर आपला जीव जो आहे तो डेकोरेट करायची जास्त गरज आहे. मग त्यामुळे काय होईल? A lady was decorating her face all the time, and one day the husband went for a job. He used to go to work, and suddenly he forgot something and he returned back. And that time the wife had gone for the shower, and she came out with all the makeup gone. And he rang the bell, and the wife did not recognize that. Remember that she had not put the makeup. When she opened the door, the husband fainted. He said, "Who is in my house?" Well, first of all, she had no hair. She was putting a wig. So when she came from bath, he said, "Who is this bald lady?" Poor fellow did not know he was getting married to a bald lady, because all this time she was wearing a wig. The man had to be taken to the hospital. Imagine वो टकली के साथ शादी किया, क्या कहेगा? अभी टकला के साथ शादी करेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं. We men are okay with takla, but if a lady is takli, what will happen? But if that same man, he was spending more time with the spiritual mirror, now will it affect him? No. Oh. No. नो. आणि ये सिल्विया कुछ इमेजिन कर रही है यार. सिल्विया का इमेजिनेशन बहुत फास्ट है. चल रहा है उसका मन. हाँ. She couldn't control only. Imagining how that lady would have been looking without the makeup. No, she's imagining how he fainted. So should I translate this, brother? No, you don't need translation, because translating, you might also faint. Someone what to translate. She won't be able to translate that part. But how come you understood, Jocelyn? Okay. I spoke in English, that's why. Yeah. Listen, my friend, you can put all the makeup, all that, and decorate yourself. But when the battle begins, none of the makeup can help you. At that time, it's your soul, which is decorated with the word of God, will help you to fight the battle. Yes. म्हणून आपण लक्षात ठेवलं पाहिजे, चेहरा आपण किती रंगवला तरी त्याचा काही फायदा होत नाही. जेव्हा प्रत्यक्ष युद्ध सुरू होतं, लढाई सुरू होते, प्रसंग येतो, त्यावेळेला फक्त आपला जीव जो आपण डेकोरेट केलेला असतो प्रभूच्या शब्दाने, तोच फक्त त्यावेळी आपल्याला उपयोगी पडतो. So many people, the moment they get a little hachi, they quickly jump. What is that? COVID. आणि काही लोक फक्त आता या दिवसामध्ये जेव्हा शिंक जरी आली आजची, तरी त्यांना वाटतं की मला कोविड झालंय. Are in the I had gone to the market, so I was eating the kacha date, and it got stuck. So I started coughing in a market. People started running. I had water bottle. I quickly drank. Hospital में admit. आणि ब्रदर, This really happened. I'm not joking. आणि इन दुबई ब्रदर, आज खजूर किधर खाएगा यार?
Papa, today I don't think she's going to translate for you. Why am I talking something wrong? No, Papa. And this is how the devil is attacking you, yaar, every day. Yeah. Yeah. आणि ब्रदर म्हणतात की मी आता Can दुबई you see? डेट्स दिखा रहा है, मुंह में पानी आया, हा ब्रदर. मालूम है मेरे को. देख बोलता है, now she can't even preach. सो ब्रदर म्हणतात की मी दुबई How colorful it is. आधा कच्चा आधा पक्का. See? पोटाचं केल ब्रदर, पोटाचं केल. मैं जब भी वड़ा पाव खाता कभी दिखाया क्या? खाया ना. एन्जॉय ब्रदर. Hmm. तो ब्रदर म्हणतात की मी दुबईला कच्चा खजूर खात होतो, कच्चा, आणि मी खोकायला लागलो. माझा अडकलं इकडे आणि मी खोकायला लागलो तर सगळे लोक इकडे तिकडे पळायचे. त्यांना कोविड झाले. Praise God. Praise God. Your mind. When your soul is sick, you will go sick. देख एक जन ने क्या लिखा दे? My mouth is You're water. making water. Yeah. मेकिंग अ माउथ वॉटर. See how it is affecting people. Yeah. In the same way, now, let me show you one more. A little right. कुछ हो रहा है? कुछ हो रहा है? हा ब्रदर. Why is it not happening the same way when you read the fullness of God is in you? येस. Which should have been watering more? फुलनेस ऑफ गॉड. Because you did not believe. When a person believes, he's so excited, he's already jumping and screaming, the fullness of God is in me. आणि मग आपण ब्रदरना खजूर खाताना बघतो आपल्या तोंडाला लगेच पाणी येते. पण जेव्हा आपण आनंदाने उड्या, म्हणजे आपला आनंद होतो, मग जेव्हा आपण वचन वाचतो की देवाची पूर्णता माझ्यामध्ये आहे, तेव्हा आपल्याला काहीच होत नाही. इकडे आपण खरं आनंदाने उड्या मारायला पाहिजेत ना, की Believe me. देवाची पूर्णता आहे. Believe me, when I first time read in the Bible, all those who believe in me, they shall cast out demons. I started crying. येस, शी टोल्ड दॅट. आणि ब्रदर म्हणतात की जेव्हा पहिल्यांदा त्यांनी वाचलं की प्रभू येशू म्हणतो जे कोणी माझ्यावर विश्वास ठेवतात ती माझ्या नावाने भूते काढतील, तेव्हा मी रडू लागलो. Because for somebody, it will be Mark who wrote the Bible, that book. Yeah. He is the one who is the author of that letter. But for me, it was Jesus saying to me, listen son, if you believe, from now on, this very moment, you will cast out demons. येस. Does आणि it make a difference? yeah. Hello, does it make a difference? Yes. Just as my mouth can get watering when I'm speaking about vada pav or when I'm speaking about dates. Let's say I did not show you, but your mouth is watering. How much more my mouth should start watering? How much more I should get excited when I read the Bible? Yes. आणि मग आपण ब्रदरना आता डेट्स खाताना पाहिलं किंवा आपण वडापाव बोललो तर आपल्या तोंडाला लगेच पाणी आलं. पण जेव्हा मग सपोज त्याने आपल्याला दाखवलं नसतं तरी पण तोंडाला पाणी आलं असतं. त्याप्रमाणे परंतु जेव्हा आपण बायबल बद्दल बोलतो, बायबल वाचतो, तेव्हा आपल्या तोंडाला किती पाणी यायला पाहिजे. Hey, Banad bhai. टॅमरिन का एग्जांपल दिया था. टॅमरिन. No, that is okay. Now, tomorrow, when she goes to school, Sylvia, the nun says, Sylvia, we have decided to double up your salary. देख पानी पीने का ही बंद कर दिया. देख ओ पीने की रुक गई. Just see. The लॉकडाउन में नो डबल सैलरी. No. What I'm saying, they give you the document that your salary has become double. Will you be like this? Okay, thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. No. Hallelujah. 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 Come dancing home. Hallelujah. Hallelujah. 60 के स्पीड से घर पे. Huh? 80 के स्पीड से घर पे. मोहन भाई को पार्टी के लिए बुलाऊंगी मैं.
but there will be some excitement. येस. I was crying that evening, and then I said, Lord, if this is true, I want to go and experience it. Within 48 hours, the Lord showed me how to. I did not know how to do it, but God showed me within 48 hours. येस. आणि Amen. जेव्हा That is what the Bible is. The Bible is not a book. The Bible is Jesus himself talking to you. And when you're listening to him, you are saying, Lord, I choose to agree with you. And whatever you are saying, I'm ready to go and do it. येस. आणि ज्या वेळेला मी वचन वाचलं मार्क मधलं की जे माझ्यावर विश्वास ठेवतील माझ्या नावाने भूते काढतील 48 तासामध्ये प्रभूने मला ह्या वचनाची साक्ष घेण्यासाठी प्रभूने मला पाठवलं. कारण बायबल हे पुस्तक नाहीच आहे, तर तिकडे प्रभू येशू स्वतः तुमच्याशी बोलत आहे. When, okay, sorry. आणि त्याची प्रतीती त्याची साक्ष आपल्याला प्रत्येक क्षणाक्षणाला येत असते. So when Jesus is saying, when you lay hands on the sick, they shall recover. येशू म्हणतो जेव्हा तुम्ही दुखण्यावर हात ठेवणार ते बरे होतील. Now what about the mother whose child is sick? Is the mother laying hands on the child or is she only crying? मग जेव्हा एखाद्या आईचं बाळ आजारी असते त्यावेळेला ती आई त्या बाळावर हात ठेवते की ती फक्त रडत राहते. She wants the preacher's hand to come. तिला प्रीचरचा हात हवा असतो त्या The बाळावर. Bible doesn't say when the preacher will lay hands. पण All these years, preacher लोग ने बोला है हमारे सिवा नहीं होता है, टोपी लगाया. येस. आणि बायबल सांगतच नाही की प्रीचरने हात ठेवला तरच. इतकी वर्ष प्रीचर सांगत होते आपल्याला, पण ते आपल्याला टोपी लावत होते. This power is given to everybody who is born again. जो कोणी नव्याने जन्मलेला आहे त्या प्रत्येकाला हे सामर्थ्य दिलेलं And आहे. the question comes, if this power is true, why is it not happening? मग प्रश्न येतो की हा पॉवर हे सामर्थ्य जर खरं आहे तर मग असं का घडत नाही. Read 3 John verse 2, third letter of John verse 2. योहानाचे 3 पत्र अध्याय 2 वचन 2 आपण वाचूया. प्रिय बंधू, जसा तुझा आत्मा सुस्थितीत आहे तसे तुला सर्व गोष्टीत सुस्थिती व आरोग्य असावे अशी मी प्रार्थना करीतो. What is he saying? My beloved, I pray that all things go well with you and that you be in good health just as your soul thinking prospers. तुझा आत्मा सुस्थितीत आहे तसे तुला Instead of Atma, it is soul, Baba. सोल. ओके ओके. Because your Atma will always be prosperous once it is born again. Your Atma cannot become sick. When a person is in depression, it is not his Atma getting sick, it's soul getting sick. ओके. आणि वचनामध्ये आपण सुधारणा करून घेऊया की तुझा आत्मा नाही तर तुझा जीव. कारण आत्मा जो आहे तो ऑलरेडी त्या चांगल्या कंडिशन मध्येच असणार. जेव्हा एखादी व्यक्ती डिप्रेशन मध्ये जाते तेव्हा तिचा सोल तिचा जीव जो आहे तो आजारी होतो. So when the soul is sick, even though you take medicine, the medicine will not touch the soul, the medicine will go and touch the brain. आणि जर सोल आजारी असेल जीव आजारी असेल आणि आपण औषध घेतलं तर औषधामुळे आपल्या जीवाला जीव बरा होणार नाही तर आपल्या मेडिकेशन जे काही कंडिशन आहे शरीर बरे होईल. आपल्या ब्रेन मेंदूला ते जाऊन पोहोचते. So when the soul is sick and you take medicine, the brain will be affected, but it cannot affect the soul. मग जेव्हा आपण आजारी असू त्यामुळे औषध आपण खाल्लं तर आपल्या मेंदूवर त्याचा परिणाम होतो. म्हणजे मेंदूवर त्याचा परिणाम दिसून येतो परंतु जीवावर नाही. So when a person is depression, no matter what medicine is taking, it is only affecting the brain. And what the doctors do is they put the brain to sleep. आणि मग एखादी व्यक्ती जेव्हा निराशेमध्ये असते त्यावेळेला काय होतं तर ती औषध खाते पण औषधाचा परिणाम जो आहे तो काय होतो ती नेहमी डॉक्टर तिला झोपेसाठी औषध देतात. तिच्या जीवाला कुठल्याही प्रकारची ट्रीटमेंट दिली जात नाही. After a few months, the person becomes so addicted to that medicine that person cannot live without that medicine.
आणि मग 6 महिन्यानंतर त्या व्यक्तीला त्या औषधाची एवढी सवय होते की ती व्यक्ती त्या औषधाशिवाय जगू शकत नाही, राहू शकत नाही. And many people get they are provoked to go and commit suicide taking those drugs. आणि ह्या औषधामुळे काय होतं तर खूप लोकांना आत्महत्या, सुइसाइडल टेंडन्सी म्हणजे आत्महत्या करण्याची प्रवृत्ती त्यांच्यामध्ये निर्माण होते. The only medicine for this is the word of God. आणि मग एकच औषध आहे या परिस्थितीमध्ये आपल्या जीवासाठी, ते म्हणजे देवाचे वचन. The preaching and the teaching of the word of God, the truth, when revealed, begins to renew the mind, not the brain, renew the mind. And when the mind gets renewed, the person is out of depression. आणि म्हणजे टीचिंग, जे वचनाची शिकवणूक आहे, वचनाचा प्रसार आहे, त्याद्वारेच फक्त मनाचं नवीकरण होते आणि नंतर ती व्यक्ती निराशेतून बाहेर यायला The word of God is a medicine to your mind. आणि देवाचा शब्द हे आपल्या मनासाठी औषध आहे. When the mind gets in line with the word of God, the soul is prospering. When the soul is prospering, you are always in good health and everything will go well with you. आणि ज्या वेळेला ही शिकवणूक मनामध्ये जायला सुरुवात होते त्यावेळेला आपला जीव जो आहे तो भरभराटीस येतो. ज्या वेळेला जीव भरभराटीला येतो त्यावेळेला आपल्या जीवनामध्ये प्रत्येक गोष्ट जी आहे ती चांगलीच होते. So when a person's soul is getting prospered or renewing, the person is shifted from fear to faith. आणि ज्या वेळेला हा सोल, जीव नवीन व्हायला सुरुवात होतो त्यावेळेला व्यक्ती भीतीपासून विश्वासाकडे सरकायला सुरुवात होते. The moment the person operates in faith, the tap is opened in the spirit and the power of God begins to flow from the spirit through the mind into the body and brings healing to the person. आणि ज्या वेळेला विश्वासाने ती व्यक्ती पुढे निघते, विश्वास वाढायला लागतो, त्यावेळेला जो स्पिरिट मधला, आत्म्यामधला नळ आहे तो उघडतो. तिथून जो प्रवाह आहे तो मनामध्ये आणि मनातून शरीराकडे वाहायला सुरुवात होते, ती व्यक्ती बरी होते. So please write it down. In order for my faith to work, I must recognize and believe and acknowledge the good things in me, in Christ Jesus. Let me give you an example. Yeah. The brother Stanley Coutinho, okay, his kidneys are failed. आणि So the उदाहरण mind says you cannot pass urine माइंड because he can see with his eyes the kidneys are not functioning. The report is saying the kidneys are not functioning and therefore you can't pass urine. आपण उदाहरण घेऊया की ब्रदर स्टॅनली जे आहेत त्यांच्या किडनी फेल्युअर झालेल्या होत्या. त्याचं माइंड, त्यांना मन सांगते की तुझ्या किडनी ज्या आहेत त्या बरोबर काम करत नाही. त्यांना डोळ्याने पण दिसते, त्यांना मेडिकल रिपोर्ट पण सांगतोय की तुझी किडनी जी आहे ती बरोबर काम करत नाही. 2 years. 2 वर्षापासून. So before the healing can take place, I have to speak to him the word of God that will affect his thinking, affect his mind. आणि म्हणून हिलिंग होण्या अगोदर पहिल्यांदा मला त्याच्याशी देवाचं वचन बोलावं लागेल, ज्या वचनाद्वारे त्याची जी थिंकिंग आहे, विचार करण्याची पद्धत आहे, ती पहिल्यांदा बदलावी लागेल. So just as the car spare parts are changed, in the same way, Hebrews 1:14 says that the angels are the mechanics who can bring the spare parts, change your spare parts according to the word of God in Christ Jesus. आणि जसं आपण कारचे स्पेअर पार्ट, कार जर खराब झाली तर आपण तिचे पार्ट चेंज करतो, त्याप्रमाणे हिब्रूज 4:11 1:14 1:14 सांगते की एंजल्स जे आहेत, देवदूत जे आहेत, ते आपले मेकॅनिक आहेत आणि ते आपले स्पेअर पार्ट्स आपल्यासाठी घेऊन येतात आणि ते तिकडे दुरुस्त करतात आणि आपल्यासाठी आरोग्य घेऊन येतात. According to the word of God, God has anointed them, appointed them to serve us. आणि देवाच्या वचनाप्रमाणे प्रभूने त्यांना अभिषिक्त केलं आहे आणि निवडलेलं आहे
आपली सेवा करण्यासाठी. Just as you have a servant at home, in the same way, the angels are supposed to serve those who belong to Christ. ज्याप्रमाणे आपल्या घरामध्ये आपली सेवा करण्यासाठी सेवक असतात, त्याप्रमाणे स्वर्गीय पित्याने आपली सेवा करण्यासाठी त्यांना पाठवून दिलेलं आहे. And they are supposed to bring forth our inheritance, our salvation. आणि आपल्यासाठी तारण आणि आपला वारसा घेऊन ते येत असतात. So when you understand this truth, जेव्हा तुम्हाला ही सत्य समजतं, you begin to renew your soul, तुम्ही तुमचे जीव renew जो your आहे, mind. तुम्ही मन नवीन करायला सुरुवात करता. So your soul is prospering. आणि मग तुमचा जीव जो आहे तो भरभराट व्हायला सुरुवात होते. Now everything in your body begins to change. आणि तुमच्या शरीरातील प्रत्येक गोष्ट बदलू लागते. The more you are confident, जितके जास्त तुम्ही आत्मविश्वासू असता, acknowledging what the word of God says, आणि देवाच्या वचनामध्ये कोणती पोचपावती तुम्हाला दिलेली आहे ते now your faith begins to work. तुमचा विश्वास कार्य करायला सुरुवात करतो. Now what you believed and acknowledged, आता तुम्हाला विश्वास ठेवायचा आहे आणि पोचपावती घ्यायची आहे that all good things are in you. की तुमच्यामध्ये सर्व काही चांगलं आहे. So whatever is wrong has to be replaced. मग जे काही चुकीचं आहे ते तिकडे त्याची रिप्लेसमेंट झाली पाहिजे, त्याची जागा दुसऱ्या कशाने घेतली पाहिजे. So no matter how much you are praying, मग तुम्ही किती प्रार्थना करता त्याने काही फरक no पडत नाही. matter how many hours you are sitting before the Lord, आणि तुम्ही किती तास प्रभू समोर बसता तेही महत्वाचे नाही. if your mind thinking is still against God's word, तुमच्या मनाची विचार करण्याची पद्धत जर देवाच्या वचनाच्या विरुद्ध असेल and you have not yet renewed your mind, आणि तुम्ही मनाचं तुमच्या नवीकरण केलं नसेल, you cannot see any manifestation of God's power. मग देवाच्या सामर्थ्याचं कुठलंही प्रकटीकरण तुम्हाला दिसत नाही. You cannot see any victory or joy in your life. तुमच्या जीवनामध्ये कुठल्याही प्रकारचा विजय किंवा तुम्हाला आनंद दिसत नाही. There is only worry and fear and worry and fear and worry and fear. तिकडे फक्त असते चिंता भीती आणि चिंता आणि भीती. So even though God has put his fullness in you, म्हणून देवाने जरी तुमच्यामध्ये त्याची परिपूर्णता घातलेली आहे, you cannot tap into the power until you discover what God has put inside of you. तुम्ही त्या सामर्थ्यामध्ये काहीच तुम्ही सामर्थ्यात प्रवेश करू शकत नाही जोपर्यंत प्रभूने तुमच्यामध्ये काय ठेवलं आहे याचा तुम्हाला शोध लागत So नाही. the more and more you acknowledge the word of God, म्हणून तुम्ही जास्तीत जास्त जितके देवाच्या शब्दाची the पोचपावती more and more you acknowledge the presence of God, not on your feeling, because the word of God says so. आणि जास्तीत जास्त तुम्ही जसं देवाच्या वचनाला यू एक्नॉलेज द पॉवर, Presence and power of God in you. देवाचे सामर्थ्य आणि देवाचं अस्तित्व तुमच्यामध्ये आहे हे तुम्ही जितकं जास्त ओळखाल, Now you see faith is manifesting supernatural things in your life. तुम्हाला दिसेल की तुमच्या जीवनामध्ये तुमचा विश्वास जो आहे तो दैवी पद्धतीने कार्य करत आहे. Now you begin to see that you can change the situations of your life. आणि तुम्हाला दिसतं की तुमच्या जीवनामध्ये ज्या परिस्थिती आहे त्या तुम्ही बदलू शकता. Now you can see that as you are acknowledging the good thing is in you, in Christ, now faith is working and producing supernatural results. आणि जसं तुम्हाला समजतं की तुमच्यामध्ये सर्व चांगल्या गोष्टी प्रभूने ठेवलेल्या आहेत, तसं तुमचा विश्वास जो आहे तो तुमच्यासाठी दैवी गोष्टी घेऊन येतो. Hello? Yes, Lord. Hello? Yes, brother. Yes. So Yes, Papa, yes. as you are acknowledging the good things in you, जसे तुम्ही तुमच्यामध्ये सर्व चांगल्या गोष्टी ठेवल्या आहेत हे because ओळखता of Christ in you, थ्रू क्राइस्ट, because of Christ in you, कारण आपल्यामध्ये जो ख्रिस्त आहे त्याद्वारे त्या गोष्टी ठेवलेल्या आहेत. now your faith will work and produce supernatural result. आता तुमचा विश्वास जो आहे तो कार्य करतो आणि तुमच्यासाठी दैवी परिणाम घेऊन येतो. From a few months, one lady was watching the YouTube teachings. आणि काही महिन्यापासून एक बाई जी होती ती युट्यूब वरच्या ह्या टीचिंग्स बघत होती. She's not from a Catholic background. ती कॅथलिक नाहीये, मग ती स्त्री She's from some other church. ती दुसऱ्या मंडळीची सभासद आहे. So she has been born with the word of God. पण ती देवाच्या शब्दाद्वारे नव्याने जन्मलेली आहे. Because other churches are very strong in the word of God. कारण दुसऱ्या ज्या मंडळी आहेत, चर्चेस आहेत, ते देवाच्या वचनामध्ये मजबूत आहेत.
But a marriage was in crisis. पण तिचं लग्न जे आहे विवाह तो थोडा प्रॉब्लेम मध्ये होता. So she got addicted to these teachings because she said these teachings are so different from all that I've heard. पण जेव्हा तिने ह्या टीचिंग ऐकल्या त्यावेळेला ती ऐकण्याची सवय लागली, कारण तिला समजलं की हे दुसऱ्या शिकवणुकीपेक्षा वेगळी शिकवण आहे. So she began to listen about agape love. आणि मग तिने बिनशर्त प्रेमाबद्दल ऐकायला सुरुवात केली. So she began to apply the agape love in a marriage relationship. आणि तिने तिचे जे लग्नाचा संबंध होते त्याच्यामध्ये तिने बिनशर्त प्रेम वापरायला सुरुवात केली. But there was no result. पण परिणाम मात्र काही दिसला नाही. So she called me to ask me, where am I going wrong? मग तिने ब्रदर फोन केला आणि विचारलं की माझं कुठे चुकतंय का. I have not been bitter. I used to be bitter, but I realized when I'm bitter, I'm outside the garden. I need to be inside the garden. आणि तिने सांगितलं की मी त्याच्याशी वाईट वागत नाही, मी पूर्वी वाईट वागायचे. तेव्हा मला कळलं की मी वाईट वागताना मी गार्डन त्या बागेच्या बाहेर आहे. Whatever you're teaching, I'm practicing, तुम्ही जे काही शिकवता मी त्याप्रमाणेच वागते, but I'm not seeing the result. पण मला परिणाम काही दिसत नाही. So I asked Lord, what is the mistake? मी प्रभूला विचारलं की काय चुकलं आहे माझं प्रभू. And the Lord said, she has allowed the devil to have a hold on her husband. आणि प्रभूने ब्रदरनं सांगितलं की तिने तिच्या पतीला सैतानाला परवानगी दिली आहे तिच्या पतीवर काबू घेण्याची. Because the husband, the devil has made the husband a slave. कारण त्या सैतानाने नवऱ्याला गुलाम बनवलं होतं. But she's not attacking the devil anymore. पण ती त्या सैतानावर हल्ला करत नव्हती. She has let him loose. तिने त्याला असं मोकळं सोडलेलं होतं. So I told her, how many times have you been attacking the devil? मग मी तिला विचारलं की तू दिवसातून किती वेळा त्या सैतानावर हल्ला करतेस. How many times are you rebuking that spirit operating on your husband? किती वेळा तुझ्या नवऱ्यावर तो जो सैतानाचा आत्मा कार्य करतो त्याला तू She says, I say about 4 or 5 times. ती म्हणाली मी 4-5 वेळा करते ते. And I said, how many times does the spirit attack using the husband's body? How many times does he attack you? आणि मग मी तिला विचारलं की तुझ्या पतीचं शरीर वापरून किती वेळा तो सैतानाचा आत्मा तुझ्यावर हल्ला करतो. She says, the whole day he makes my life miserable. तिने सांगितलं पूर्ण दिवस त्याने माझं आयुष्य असं करून टाकलेलं आहे. I said, let's make a deal. मी तिला सांगितलं चला आपण एक डील करूया. You need a machine gun. तुला मशीन गनची गरज आहे. So I will teach you how to use the machine gun. मग मी तुला शिकवतो की मशीन गन कशी वापरायची. Say with your mouth, the Spirit of the Lord is upon me, my husband, my children, my whole family. आणि असं बोलत जा की प्रभूचा आत्मा माझ्यावर आहे, माझ्या पतीवर, माझ्या पूर्ण मुलांवर, माझ्या God himself has anointed all of us. आणि प्रभूने मला आम्हा सर्वांना अभिषिक्त केलेला आहे. He has filled us with his agape love. त्याने आम्हाला बिनशर्त प्रेमाने भरून टाकलेलं आहे. He has delivered us from all evil. त्याने आम्हाला सर्व वाईटापासून आम्हाला सोडवलं आहे. In the name of Jesus, every spirit operating on my husband's life, body, that does not belong to the kingdom of God, I apply the blood of Jesus over you. I bind you, I rebuke you, and I cast you out of this body. आणि तिने प्रार्थना केली की प्रभू येशूच्या नावाने जो काही आत्मा माझ्या पतीच्या जीवनावर, त्याच्या आरोग्यावर, त्याच्या धंद्यावर कार्य करत आहे त्याला मी धमकावते प्रभू येशूच्या नावाने आणि त्याच्या जीवनामधून त्याला बाहेर हाकलून देते. I thank you, Lord, that every spirit operating on my husband's body and life, in the name of Jesus, it is rebuked, it is gone, and I thank you that Holy Spirit has possessed my husband. आणि प्रभू येशूच्या नावाने जो आत्मा माझ्या पतीच्या जीवनावर कार्य करत आहे त्याला मी धमकावला आहे, तो निघून गेला आहे आणि पवित्र आत्म्याने माझ्या पतीचा ताबा घेतलेला आहे. So I said, keep on thanking God that this is done. आणि मी तिला सांगितलं की देवाचे आभार मानत राहा की असं झालेलं आहे. And go on thanking God for the next 1 hour. 1 तास प्रभूचे आभार मानतच राहा. And she began to do it for 1 hour. आणि तिने 1 तास सुरू केलं ते काम. I said, how are you? How's the situation at home? मग मी तिला विचारलं की कशी आता घरची परिस्थिती कशी आहे. She said, for the agape love that I've been applying, it is now more easy to apply. तिने सांगितलं की बिनशर्त प्रेम जी मी सुरुवात केली आहे वापरण्यासाठी त्यामुळे माझं काम खूप सोपं झालेलं आहे. And in 10 minutes, my husband became like a rat, like a lamb, and sat down in a corner and would not speak a word.
he became entirely different identity. आणि तिने सांगितलं 10 मिनिटांमध्ये माझा पती जो होता त्या उंदरासारखा त्या कोकरासारखा तिकडे कोपऱ्यात बसला आणि त्याने काही माझ्याशी हल्ला केला नाही This happened in the morning. आणि तो सकाळी तिथून उठला. And in the evening he said these words, I do not understand, something has happened to me. There was like an animal urge in me to fight, but I think so that animal is gone to sleep. आणि त्याने सांगितलं संध्याकाळी तिला की मला काय होत होतं ते कळत नव्हतं. एक जनावरासारखी एक इच्छा माझ्यामध्ये निर्माण होत होती आणि आता ते जनावर जे आहे ते निघून गेलेलं आहे. So after 2 days, she sends the message, everything has become peaceful. आणि तिने सांगितलं की 2 दिवसानंतर सगळं काही व्यवस्थित झालेलं आहे. I never prayed for her. मी तिच्यासाठी प्रार्थना केली नाही कधी. I did not pray over her. मी तिच्या डोक्यावर हात ठेवून पण प्रार्थना केली नाही. I just said, this scripture you say and I agree with you. मी तिला सांगितलं हे वचन ते बोल आणि मी ह्या वचनाशी तुझ्याबरोबर सहमत होतो. And she said, I never knew that this power was in me. And I was looking at who is going to pray for me, which pastor, which preacher, who should I call, who will pray for us and destroy this situation. आणि तिने सांगितलं की मला माहीतच नव्हतं की हे सामर्थ्य माझ्यामध्ये आहे. मी विचार करायचे कोणता पास्टर कोणते प्रीचर येऊन माझ्यासाठी प्रार्थना करतील आणि हे सगळं निघून जाईल. Every Christian believes God can do anything. प्रत्येक ख्रिस्ती व्यक्ती असा विश्वास ठेवते की प्रभू काहीही करू शकतो. There is nothing impossible to God. प्रभूला काहीच अशक्य नाही. But they experience very little manifestation. पण ह्या त्यांची विश्वास जो असतो त्याचं प्रत्यक्ष प्रकटीकरण त्यांना खूप थोडं दिसतं. Even though they are born again, जरी ते नव्याने जन्मले they know that they are connected to God. त्यांना माहित आहे की ते प्रभूशी जडलेले आहे जोडलेले आहेत. They believe that God's power is in them, ते विश्वास ठेवतात की देवाचं सामर्थ्य त्यांच्यामध्ये आहे. but they have not yet activated that power by But- faith. पण ते सामर्थ्य ते विश्वासाद्वारे कधीच क्रियाशील करत नाही. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Most of the people, खूप लोक they are deceived ते डिसिप्ड ते फसवले गेले आहेत because they believe आणि ते विश्वास ठेवत होते God's power in answer to prayer की उत्तर देण्यामध्ये देवाचं जे सामर्थ्य आहे in prayer to pray माझ्या प्रार्थनेसाठी उत्तर आणण्यामध्ये देवाचं जे सामर्थ्य आहे is going to depend on my performance. ते माझ्या परफॉर्मन्सवर मी कशा प्रकारे प्रतिसाद देते त्याच्यावर अवलंबून असेल. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. थँक्यू. Thank you, Jesus. So they begin to believe that they got to be extremely holy. त्यांना असं वाटतं की मला ते असा विश्वास ठेवतात की मला आता खूप पवित्र राहायला लागेल. They need to avoid strife. त्यांना एकमेकांची संघर्ष भांडण जे आहे ते टाळावे लागेल. They need to study the word. त्यांना असं वाटतं की त्यांना वचनाचा अभ्यास करावा लागेल They need to speak right. आणि त्यांना योग्य तेच बोलावं लागेल. Now, what is wrong in all this that they are believing? मग आता हे जे सगळ्या गोष्टीवर ते विश्वास ठेवतात त्याच्यामध्ये काय चुकीचं आहे? What is the problem? Can you repeat that? Yeah. Okay. I have a situation म्हणजे जीवनामध्ये अशी परिस्थिती आहे and I said a prayer and I want answer to that prayer. मी प्रार्थना केली आणि मला त्यासाठी उत्तर पाहिजे. And therefore they believe that I have to be holy, I have to speak right, I have to study the word, I have to do my tithing, I'm supposed to avoid strife. Then only my prayers will be answered. You're asking whether that is correct? Yes. Well, I'm asking you, if the person is following all these things, will his prayer get answered?
Does he need to do all these things? Because he's trying to do it by his strength. He's trying to do it by his strength, not looking at Jesus. So what is the truth? The truth is Jesus has already given us. It's already done. Praise God. So his faith is on his works or his faith is on Jesus' works? His work. त्याचा विश्वास जो आहे तो So Yes. why is the work? Why is the prayer getting short circuit? त्या व्यक्तीचा विश्वास जो आहे तो स्वतःच्या कार्यावर आहे आणि तो येशूने जे काही केलं आहे त्याच्यावर तो विश्वास ठेवत नाही. So when Jesus has already finished it for me on the cross, ते जे काही प्रभू येशूने सर्व काही त्या क्रूसावर अगोदरच संपवलेलं आहे. so the person is doubting that if I don't do, these things will not come to pass. मग ती व्यक्ती संशय ठेवते की जर मी हे सगळं केलं नाही तर मला उत्तर मिळणार नाही. Praise God. But when the person believes by faith पण ती व्यक्ती जेव्हा विश्वासाने श्रद्धा ठेवते that Jesus has already finished it for me, की प्रभू येशूने अगोदरच हे माझ्यासाठी केलेलं आहे, praise God, everything begins to change. सर्व काही बदलायला सुरुवात होते. So I am not praying to get something from God, म्हणून प्रभूकडून काही मिळावं म्हणून मी प्रार्थना करत नाही, but I believe that God has finished it on the cross. I exercise my faith to what he has finished on the cross. तर मी विश्वास ठेवतो की प्रभू येशूने सर्व काही क्रूसावर संपवलेलं आहे आणि माझा विश्वास मी वापरतो हे ह्यावर विश्वास So ठेवतो. that renewing of the mind of what Jesus has finished brings forth the manifestation. मग येशूने जे काही तिकडे क्रूसावर केलेलं आहे हे मी माझ्या मनाच्या नवीकरणाने समजून घेते. त्याच वेळेला गोष्टी समोर येऊ लागतात. Hallelujah. हालेलुया. So I am not praying for 4 hours that my hands get anointed. म्हणून मी 4 तास प्रार्थना करत नाही की माझे हात अभिषिक्त व्हावेत म्हणून, But because I believe that my hands are anointed because of the finished works of Jesus, तर मी विश्वास ठेवते की माझे हात अभिषिक्त आहेत कारण प्रभूने त्या क्रूसावर जे पूर्ण काम केलं आहे त्याबद्दल. so I am spending my time not to get the power. I'm spending my time so that I can renew my mind to open the tap which is already in me. म्हणून माझं मन जे आहे ते मी नवीकरण करते, नवीन करते, जेणेकरून जो टॅप, जो नळ माझ्यामध्ये तिकडे बसवलेला आहे तो मला उघडायचा आहे. So I'm studying the word not to get the power of God. I'm studying the word so that I can kick the unbelief out of me. आणि म्हणून देवाचं सामर्थ्य मिळावं म्हणून मी अभ्यास करत नाही, तर माझ्यामध्ये जो अविश्वास आहे तो मला बाहेर काढून टाकायचा आहे म्हणून मी अभ्यास करतो. Is there a big difference? Yeah. So I'm not fighting or I'm not praying to get my healing. म्हणून माझं आरोग्य मिळण्यासाठी मी काही कोणतं फाईट करत नाही किंवा प्रयत्न करत नाही. So my fight is to fight against the unbelief that is trying to take me out of belief. माझा लढा एवढाच आहे की माझ्यामध्ये येण्यासाठी जो अविश्वास कार्य करतो तो अविश्वास मला बाहेर काढून टाकायचा आहे. I've got the lights on. माझ्या समोर सगळे लाईट्स ऑन आहेत. ब्रदर The म्हणतात. current is on. ब्रदर The current is on. That's why the lights are on. तो प्रवाह जो आहे विद्युत प्रवाह तो सुरू आहे म्हणून लाईट So आहे. power is on. That's why the lights are on. येस. आणि इलेक्ट्रिसिटी आहे, पॉवर आहे म्हणून लाईट ऑन आहे. So when unbelief comes, जेव्हा अविश्वास येतो आपल्या मनामध्ये I on my own goes and switches off the switch. मी स्वतः जातो आणि म्हणजे मी स्वतः जाऊन तो स्विच बंद केलेला असतो. So my fight is not to keep the light on, मग माझी फाईट आहे ती लाईट ऑन ठेवण्यासाठी नाहीये, but my fight is not to put the switch off. तर माझी लढाई कसली आहे तर तो स्विच बंद राहू नये. So my fight is not to get the healing, म्हणून माझं फाईट, माझा लढा जो आहे तो आरोग्य मिळावं म्हणून but नाही, my fight is against that thought of unbelief trying to take away my healing. तर जो अविश्वासाचा विचार माझ्या मनामध्ये आहे जो माझं आरोग्य चोरून नेतो. So when a person realizes that जेव्हा एखाद्या व्यक्तीला ही गोष्ट समजते I'm not praying to get the result, की एखादे रिझल्ट, परिणाम दिसण्यासाठी मी प्रार्थना करत नाही, but I'm praying to fight the unbelief that is going to take me to the wrong side.
तर माझ्यामध्ये जो अविश्वास आहे, जो मला चुकीच्या दिशेने घेऊन जातोय, तो काढण्यासाठी मी करते. So my battle is against the negative thoughts. That's all. म्हणून माझा लढा कोणता आहे, तर फक्त तो विचार मला दूर करायचा आहे, तेवढंच. So my prayer is not to get my healing. म्हणून आरोग्य मिळावं म्हणून माझी प्रार्थना My नाही. prayer is not to get blessing. आशीर्वाद मिळावा म्हणून मी प्रार्थना करत नाही. My prayer is not to get my inheritance. माझ्या वारसासाठी मी प्रार्थना करत नाही. My prayer is that I believe the inheritance is mine, but I'm fighting the unbelief that is going to stop me from experiencing my inheritance. मी विश्वास ठेवतो की तो वारसा माझाच आहे, पण माझ्यामध्ये जो अविश्वास आहे, जो मला हा वारसा मिळण्यापासून दूर ठेवतोय, तो अविश्वास विचार मला दूर करायचा आहे. So the truth is that when I got born again, God has put his power, he has put his anointing, he has put his victory, he has put his joy, he has put his peace, he has put everything in me in abundance, and this is the truth. मग सत्य काय आहे, तर ज्यावेळी मी नव्याने जन्म घेतो प्रभूमध्ये, त्यावेळी प्रभू त्याचं सामर्थ्य, त्याचा अभिषेक, त्याचा विजय, त्याचा आनंद, त्याची शांती, सगळं काही माझ्यामध्ये ऑलरेडी भरपूर प्रमाणात त्याने ठेवलेलं आहे. आमेन. So the only reason this manifestation has not taken place is because my soul and my body is with unrenewed mind. आणि परंतु ह्या सगळ्या गोष्टींचं प्रकटीकरण मला दिसत नाही. सगळं प्रभूने माझ्यामध्ये ठेवलं आहे, कारण माझा सोल, माझा जीव आणि माझे बॉडी, माझं शरीर जे आहे, त्यांच्यामध्ये अजून रिन्यू म्हणजे नवीकरण झालेलं नाही. It is not that God is not answering my prayer. It is only because I am looking into the physical mirror and not the spiritual mirror. That's all. येस, असं नाही की प्रभू माझ्या प्रार्थनेला उत्तर देत नाही. तर मी काय करतोय, मी तो जो जागतिक आरसा आहे त्याच्यामध्ये बघतोय, आध्यात्मिक आरसामध्ये मी बघतच नाही. Did you get that? येस. Yes, brother. So the people who spend more time in the spiritual mirror, renewing their mind, their lives are supernatural. म्हणून जे लोक जास्तीत जास्त वेळ आध्यात्मिक आरशामध्ये बघण्यात वेळ घालवतात, त्यांच्या मनाचं नवीकरण करतात, त्यांचं आयुष्य पण तेवढंच दैवी असतं. Because they are able to use the fullness of God in their life. कारण देवाचं जे पूर्णत्व आहे ते त्यांच्या जीवनामध्ये ते वापरत असतात. So the challenge is, the devil wants to show you the physical mirror, your problems, what he said, she said, what you see, what you hear, what you feel. All that is physical mirror. And on the other side is what God said in his word. Which mirror you focus on is that power activated in your life. आणि मग Hallelujah. जागतिक आरसा आहे, जिकडे सैतान आपल्याला दाखवतो की तुला काय वाटतं, तुला काय दिसतं, तुला काय समजतं. सैतान तुम्हाला दाखवतो. दुसरीकडे आहे ते देवाचा आरसा आहे, देवाचा शब्द आहे, जो तुमचा आध्यात्मिक आरसा आहे. तुम्ही कोणत्या आरशाकडे बघता हे ठरवतं की तुम्ही कोणतं सामर्थ्य तुमच्यामध्ये ऍक्टिव्हेट करता. आमेन. So it's not about God answering my prayer. देव माझ्या प्रार्थनेला उत्तर देतो ना देतो तो प्रश्न नाहीये इकडे. The issue is which mirror I am practicing to look into. प्रश्न असा आहे की मिरर मध्ये, कोणत्या आरशामध्ये मी बघण्याचा दररोज सराव करतो. जागतिक आरसा की आध्यात्मिक आरसा. Praise God. Praise God. My time is up. Hallelujah. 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 Tomorrow they started at 6 o'clock. No problem. Thank you, Jesus. So let us pray. आपण प्रार्थना करूया. Heavenly Father, we thank you, we praise you. स्वर्गीय पिता, आम्ही तुझे आभार मानतो, तुझी स्तुती करतो. Today we have realized that my soul prospering is depending on which mirror I'm looking to. आज आम्हाला समजलं आहे की माझ्या जीवाची भरभराट त्याच्यामुळेच होते की कोणत्या आरशामध्ये मी बघतो, त्यामुळे तो भरभराट होते. Right from childhood, I've been trained to look into the natural mirror. मला लहानपणापासून शिकवलं गेलं आहे की नैसर्गिक आरशामध्येच मी बघावं. Thank you that the spiritual mirror is saying the fullness of God is in me.
परंतु प्रभू तुझे आभार मानतो, कारण आध्यात्मिक आरसा मला सांगतो की देवाचं पूर्णत्व माझ्यामध्ये आहे. The power to kill cancer is in me. आणि त्या कॅन्सरला मारून टाकण्याचं सामर्थ्य माझ्यामध्ये The आहे. power to kill every work of the devil is in me. आणि सैतानाचं प्रत्येक कार्य नष्ट करण्याचं सामर्थ्य माझ्यामध्ये आहे. But I cannot feel this power. पण मला हे सामर्थ्य जाणवत नाही. But this power can be activated by me agreeing to the spiritual mirror. परंतु जेव्हा मी त्या आध्यात्मिक आरशाशी सहमत होतो, त्यावेळेला हे सामर्थ्य माझ्यामधून वाहू लागतं. So Heavenly Father, in the name of Jesus, as we pray in tongues, म्हणून स्वर्गीय पिता, जेव्हा आम्ही येशूच्या नावाने त्या अन्य भाषेमध्ये प्रार्थना करतो, whatever is leading us to look into the natural mirror be destroyed, and Lord, open the gates in the spiritual realm that we become stronger and stronger, stronger and stronger, stronger and stronger, getting trained to look into the spiritual mirror day and night. आणि प्रभू, जे काही आम्ही जागतिक आरशामध्ये बघण्यासाठी आम्हाला भाग पडतं, ते सगळं नष्ट होऊन जातं. आणि त्या आध्यात्मिक आरशामध्ये बघण्यासाठी प्रभू, तो आमचे सर्व मार्ग उघडे करतो. आम्ही रात्रंदिवस त्या आध्यात्मिक आरशामध्ये बघत राहावे. And as we pray in tongues, O Lord, आणि प्रभू, आता जसे आम्ही अन्य भाषेमध्ये प्रार्थना, let there be powerful deliverance taking place. प्रभू, अतिशय सामर्थ्यशाली अशी बंधमुक्तता Bondages and strongholds of the enemy be destroyed. आणि सैतानाचे जे अतिशय मजबूत असे बंध आहेत, ते सगळे नष्ट व्हावे. And spiritual strongholds on the word of God be raised up and fortified. आणि जे सगळे आध्यात्मिक स्ट्रॉंग होल्ड आहेत, ते सगळे 45 डिग्रीज मध्ये वरती उचलले जावं. Spirit of God, take over now प्रभूचा आत्मा आपल्या सर्वांवर आता नियंत्रण घेत आहे and bring healing and deliverance into manifestation. आणि आपल्यामध्ये आरोग्य आणि बंधमुक्तता आपल्या Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Ola bakara ka bebere ke dara. Sababara koshudere ke bebere ke dara koshudere. Labara kashudere ke dara koshudere. Abasidere ke bebere ke dara koshudere ndere ke bebere ke. Laka siudure ke babara koture ke dara kasheda babare ke dere kashedere. Labara kosudere bebere ke dere ke roko sudara babara ke dere ke dara. Para kadere ke shide bebele ke dere ke dara kisidi. Nababara koshudere ke dara ke babara ke dere ke sidere bebele ke dara kishidi. Nabaka sodoro ke shibere ke dere koshudere. Nababara ke dere ke dire ki duru ko bebele ke. Sabakadara koshudere bebele ka duru koshudu. Sibe babara ke. Nababara ka. Nababara ko duru ke. Sibe helu ko he ola baharaka siba hoshi sha samakashu dara shi ja shamaki samakashu dara kashubi keder ko shi chao namakao din shomwi shai tagaba hon don rekao du zama nababara ko de ko shan by the phone namako han shon my kendo namaka shon dan don by hen shon dora ko dara ko shi da do ko be keshi da ko ti Nama go fundi da no mancoshi di ka nama coffin da na cara consi de la co nama babra cashu de la co nama casa da indo kushumi di kala nama kaduru kashi hi ho yama hi no ho shi ha do shi no fundi nama koshin da ma ho shin di ko na ko shi ha ri ko da ba shi so what ho kwa ku shon hein da ko became the Koshi, the Shamaka, Doshi, Nabakato, Namaha, Oshu Shamado, Nakashunda Behedi, Nakashama, Hamashundama, the Gafuji, Shomakui, Nabakasuna Magashundama, Namakasun, Shomakashuji, Sabakoshu, Nabakoshu, Nabakashi, the poor. Shama kufundi shishu sham. Namakashu, dibichishu, duru kushu. Hallelujah. Oba kasi dishu boishoy. Namakashu in shamako. Namako doru geshu in di chambajiko. Namakafo hoshi da doka babara koshu. Didu koshu boru kushi sha. Namakafara koshu di da kababara ko. Namakashin chambana kashin jin shombako.
Tabaka Horu Kushi, Do Shamaka How He Yamaka, Namako, the patient on the convention in the car, Nabakashin, Nabako, the Yishu be cow. Lamakosoda Keshu to the Besha Amaki, Nabakata, the Keshi Shamakito, Namakonda be, Nabakunta, Namakasa, Darako, Divi Beshu to the cow, Sabakadi Shun Chamakashi, Nabakashun Shamakanto Shukata, Sabariki Shuta, Shu, Divi Beki Shut the Pool, Nabakashi Shamaka. Nabakashu Dana Yamasishu, Nabasu Shamakashi Dana, Shabakaru Shamakadu Shabaki, Labasundu Kashi Shamakashi, Nabakasi Kabarito, Bibihi, who Arabashu, Nakapasi, Nakashi, Dana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. So God bless you. God bless you, brother. As we were praying in tongues, there were a lot of things happening in the spiritual realm. Amen. Yes. Even though we are cutting off right now, see that you don't cut off, you continue in tongues. Yes. Praise God. Praise Praise God. God. Praise God. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So good night and God bless you and love you from Dubai. God You bless want you. to tell something to brother? Bye-bye. Sylvie. Ah, Yeah, you can talk to brother. yeah. What happened? Regarding the this thing, YouTube live. YouTube, Marathi viewers are asking brother. YouTube live cannot take place because at that time Hindi retreat is going on live. Can't we start after the Hindi? Hindi is getting over at 9:30 Dubai time. 9:30. Oh, okay. Dubai 9:30. Yeah, she's going up till 10 o'clock Indian time. Okay. That I is why we think took by Huh? That Brother, is I why think we by took the new idea. No, Jocelyn will tell me. Yeah, tell me, Jocelyn.